بسم الله الرحمن الرحیم. ربی اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. خواهران و برادران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشریف آوری هر یک شما را در کنفرانس نور اسلام خوش آمدید میگم و امیدوار هستم که امشب از لابلای مطالب این کنفرانس مطالب و نکات ارزشمند را بیاموزیم. در شروع پروگرام از محترم قاری احمد عطاروالا امام مسجد جامع نور خواهشمند هستم تا پروگرام امشب ما را با تلاوتی از چند آیت قرآن عظیم الشان افتتاح نمایند. I would like to invite Qari Ahmad Attarwal to the podium to start the program with reciting a few verses of Holy Quran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Thank
you so much, Clarissa, for the beautiful recitation of Holy Quran. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به امان راه که تو ام راه نمایی. اما درگاه تو جویم، اما از فضل تو پویم، اما توحید تو گویم که به توحید سزایی. تو حکیمی، تو عظیمی، تو کریمی، تو رحیمی، تو نماینده فضلی، تو سزاوار ثنایی. بری از رنج و گدازی، بری از درد و نیازی، بری از بیم و امیدی، بری از چون و چرایی، بری از خوردن و خفتن، بری از شرک و شرعی، بری از صورت و رنگی، بری از عیب و خطایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شرع تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودن خلق تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه بجنبی، نه بگردی، نه بکاهی، نه فضایی. اما عزی و جلالی، اما علمی و یقینی، اما نوری و سروری، اما جودی و جزایی. اما غیبی تو بدانی، اما عیبی تو بپوشی، اما بیشی تو بکایی، اما کمی تو فضایی. لب و دندان ثنایی، لب و دندان ثنایی، اما توحید تو گوید مگر از آتش دوزخ بودش روی رهایی. از محترم دکتر صاحب عبدیانی که یکی از مؤسسین و عضو هیئت مدیره مسجد جامع نور و از بزرگان جامعه افغانی در بی ایریا می باشند، خواهش میکنم تا روی استیج تشریف آورده و مهمانان گرامی را خوش آمدید گویند. بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن ورود ما ته ویل شوي وو چې یوه شعر نه وایي او ډېرې خبرې به هم نه کوي. نو زه به لنډې خبرې وکړم. د لوی او مهربان خدای په نامه او همدارنګه درود استوم خپل ګران پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ته. زه ډاکټر عبدیانی د نور د جماعت د یو خادم په صفت د ځان لخوا او د نور د جماعت له اعضاو په نمایندګۍ ستاسې محترمو دیني علماو، دانشمندانو، درنو او پتمنو خویندو، د قدر وړ مېلمنو ته دې پرتمینې غونډې ته ښه راغلاست وایم. امید دی چې تاسو محترم اوریدونکو زموږ د دیني علماو او یا با دانشه سپیکرانو د بیانونو او خبرو او د ښې اشاداتو له اورېدو څخه خوند واخلئ او بهرهمند شئ. موږ باید د دې خپل دیني علماو او دانشمندانو قدر وکړو، ځکه همدغه دیني علما دي چې موږ او زموږ اولادونه او آینده نسل ته د قرآن او احادیثو په بیانولو صحیح او روښانه لارې ښیي او همیشه موږ سره په مړي او ژوندي کې فعاله برخه اخلي. زموږ جماعتونه په دوی آباد دي. نن شکر دی زموږ په افغاني ټولنه کې مقایسه د څو کالو مخکې سره په کافي اندازه دیني علما لرو چې حتی
په بین المللی او بین الاسلامی سطح پوه او علم لري او اکثر پی ایچ ډي په الهیاتو کې او ماستري لري. نن شکر د څو کالو مخکې په مقایسه جوماتونه او هدیرې لري چې زمونږ مړي او ژوندي په عزت سره د دې علماو په لارښوونه او مذهبي مراسمو ترسره کېږي. دا ټول د دې جامعې محترم غړي دي چې فداکاري وکړه او جوماتونه او هدیرې ځان ته په مهاجرت کې جوړ کړل. یو تعداد ملګري وایي او بابا چقدر مسجد باشه کفایت میکنه. ګرانو ورونو او خویندو، د اسلامي او افغاني ټولنه مخ په زیاتېدو ده. موږ نور جوماتونو ته ضرورت لرو او د دې په ودانولو کې باید خپل د سخاوت څخه د خدای په لار کومک وکړو. نو ستاسو وخت نه نیسم، یو ځل بیا هم ستاسو راتګ څخه مننه کوم. تشکر. خدای پاک. از دکتر صدیق جان ممنون. At this point, I would like to invite Dr. Sadiq Popal, a board member and president of Noor Islamic Cultural and Community Center, to the podium to deliver a short welcoming speech to the audience. Distinguished and honorable speakers of the conference, Dr. Sab Saidi, Dr. Sab Arshad Irshad, Dr. Sab Rajab Ali, who is not here yet, I believe, Dr. Sab Fakhrul Nissam Faizani, respected board members, honorable guests, ladies and gentlemen, good evening and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It gives me special pleasure to extend to you all a very warm welcome on behalf of the New Islamic and Cultural Community Center Board of Directors, and to say how grateful we are that you have accepted our invitation to come and attend our conference on the glory of Islam. I'd like to especially thank our speakers who came from faraway places to be here tonight and to share their knowledge, to share their expertise, and to share their wisdom. In English, there's an expression that says, sharing is caring. These speakers' presence here shows that they care. They care about their communities, they care about the Muslim youth, and they care about our beautiful religion, Islam. I would like to also thank Mr. Sahar, the owner of this facility, who generously supported this conference and let us use this beautiful facility free of charge. May Allah bless you, Brother Sahar, for supporting this conference, for supporting our communities, and for supporting our deen, Islam. I'll be back in a few minutes and tell you more about the history of the Noor Islamic and Cultural Center. Welcome again. مسجد خانه خدا، جایگاه انبیا و رسولان وحی و مامن مؤمنان است. مسجد تنها مکانی است که انسان با حضور در آن وسایل آرامش و اطمینان می‌رسد. مکانی که با حضور در آن می‌توان به قدرت مطلقه الهی اتکا کرد و با امید و توکل به او پله‌های رشد و کمال را طی نمود. آشنایی بیشتر با این مکان مقدس و شناخت ویژگی‌ها و احکام و مسائل پیرامون آن به انسان کمک می‌کند
تا با نگاه عمیق‌تر در این مکان حضور یابد. از آنجا که اسلام دین انسانسازی است و هدف از تعالیم و آموزش‌های دینی ساختن و تربیت انسان است، اما ابرازها و امکانات نیز در این جهت و کار گرفته می‌شوند. مسجد نیز با داشتن جایگاه بس‌هزین در فرهنگ اسلامی خود مکان و امکان برای ساختن و تربیت انسان هاست. و آل از محترم دکتر صاحب سیدی امام مسجد بیبی عایشه صدیقه رضی الله عنها در شهر ساکرامنتو کالیفرنیا که تحصیلات عالی خود یعنی ماستر دیگری و دکترای خود را در فقه اسلام از کهنتون معروف الازهر مصر به دست آوردند و یکی از محققین و دانشمندان بزرگ معاصر است، خواهشمندم تا بیانیه خود را پیرامون مسجد و اهمیت آن در قرآن و حدیث ایراد فرماید. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما نقول ولك الحمد خيرا مما نقول ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت. ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه وأنصاره ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، خواهران و برادران گرانقدر، مهمانان عزیز، حضور گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. طبتم و طب ممشاکم و تبوأتم من الجنة منزلا. جای بسیار افتخار و مباهات است که ما در برابر چهره‌های مبارک شما امروز کنفرانس عظیم و بزرگی را زیر عنوان نور اسلام به همت و به فعالیت برادران و خواهران بسیار عزیز و گرانقدر ما برگزار نمودیم و انشاءالله که طی آن صحبت‌های مفیدی در پیرامون قرآن، پیرامون سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم و پیرامون نقش و دور مسجد در بلند بردن سطح علمی، فرهنگی، ثقافتی و بالاخره سطح اجتماعی مسلمانان صحبت بکنیم. عنوانی را که برای ما اختیار کردند نقش مسجد از قرآن و سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم می باشد. البته مسجد هسته و زیربنای اسلام است و نخستین عملی را که رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام دادند و به تعقیب آنها اصحاب کرام، یارانشان، خلفای راشد و بالاخره رهبران و پیشوایان اسلام انجام دادند، اون مسجد بود. زیرا قرآن کریم می فرماید که و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. این شعار مسجد است، شعار ابدی و ازلی مسجد است که جزئی نیست، انما جمله حصر است، یعنی دو قوس است. انما این است که مساجد تنها و تنها خانه های الله عزوجل است، نه خانه های افغانی و نه خانه های پاکستانی و نه خانه های عربی و نه خانه های بنگلادیشی است. مسجد از آن الله عزوجل است. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. فقط و فقط کسانی مساجد را بنا می‌سازند که اونها ایمان حقیقی و واقعی و الله عزوجل و به روز آخرت داشته باشند. واقعا که مسجد هر قدری که در مورد نقش و در مورد خدماتی را که مسجد برای اسلام انجام داده و انجام می‌دهد و انجام خواهد داد، ما نمی‌توانیم در یک بحثی یا در یک صحبتی خاتمه شود، زیرا مسجد اساس اسلام است. فی بیوت اذن الله ان ترفع فیه و یذکر فیها اسمه.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. آیات بسیار عظیم و بزرگی در قرآن کریم در وصف مسجد و اهل مسجد. مسجد یعنی خانه های الله عز وجل. ان المساجد بیوتی فی الارض. الله عز وجل در حدیث قدسی میفرماید. وقتی که آیت مبارک مساجد و اهل مساجد را وصف میکند، میگوید که در این مساجد، در این خانه های الله عز وجل انسان هایی هستند که اونها در تسبیح و تکبیر و ذکر و ثنای الله عز وجل مشغول هستند، اما در این حال خیلی ها خوف و بیم دارند تا نشود خدای نخواسته اعمالشان مورد قبول پروردگار قرار نگیرد. همیشه اونها آرزو میکنند تا اعمالی را که انجام میدهند، طاعات و عباداتی را که انجام میدهند مورد قبول بارگاه پروردگار قرار بگیرد. البته مسجد تنها رکوع و سجده نیست و هر کسی که مسجد را منحصر به رکوع و سجده میسازد او بالای اسلام و بالای قرآن و بالای پیغمبر ستم کرده است. مسجد در عهد رسول صلی الله علیه و سلم و پس از رسول الله صلی الله علیه و سلم ارگ بود، ریاست جمهوری بود، وزارت دفاع بود، وزارت داخله بود، وزارت تجارت بود، وزارت اقتصاد بود و بالاخره وزارت تعلیم عالی بود و بالاخره وزارت تعلیم و تربیه بود و هر آن چیزی را که شما امروز در جهان معاصر مشاهده میکنید همینها در مسجد بود. تکبیر. رسول الله صلی الله علیه و سلم از زیر سقف مسجد فیصله های صلح و جنگ را صادر میکرد. از زیر سقف مسجد بودجه دولت تشکیل میداد. از زیر سقف مسجد وقتی که کدام منطقه به قحطی و گرسنگی گرفتار میشد، از زیر سقف مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم امر صادر میکرد تا به فلان شخص یا در فلان منطقه شما کمک برسانید. بالاخره مسجد همه چیز بود در عهد رسول صلی الله علیه و سلم. و پس از آن در عهد خلفای راشد ببینید که هر کدام کوشیدند تا در هر کجایی که بوده باشند اولین عملی که انجام بدهند چنانچه که پیغمبرشان انجام داد. رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل از اینکه برای خود خانه بسازد، شما می‌دانید که قبل از اینکه برای خود خانه بسازد و برای همسران خود خانه بسازد، اولین عملی را که انجام داد مسجد قبا را ساخت در مدینه پس از هجرت. و تقریبا مسجد مدینه منوره را ساخت. پس از اینکه مسجد مدینه منوره که امروز به مسجد نبوی معروف است، و تعقیب آن حجره ها یا خانه های همسران خود را بنا ساخت. چون رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌دانست که مسجد هسته راهنمایی است. مسجد زیربنای هدایت است. مسجد زیربنای اخوت و برادری و همدلی است. مسجد است که میتواند همان فرموده قرآن کریم که میفرماید انما المؤمنون اخوه، مؤمنان همه جز برادران چیز دیگری نه، همه برادران هستند. اینا در زیر سقف مسجد یکجا میشوند و این مسجد است که همان شعار ابدی اسلام را که رسول الله صلی الله علیه و سلم در پای مسجد در پای ساحه عرفات اعلان نمود: الا كلكم من آدم و آدم من تراب لا فرق لعربی على جمی ولا لابيض على اسود ولا لاحمر على اصفر كلكم من آدم و آدم من تراب. هیچ فرقی، هیچ گزیدگی، هیچ برتری میان عرب و عجم نیست. هیچ برتری و گزیدگی میان سیاه و سفید نیست. هیچ برتری و گزیدگی میان زرد و سرخ نیست. همه شما از آدم خلق شدید، آفریده شدید و آدم از خاک آفریده شده است. رسالت مسجد تنها برای مردان نیست. با تأسف شدید که ما سالیان درازی در کشور عزیز خود افغانستان و تا امروز ما مسجد را منحصر به مردان ساختیم. حال این که در عهد پیغمبر صلی الله علیه و سلم عایشه صدیقه، ام سلمه، ام حبیبه رضوان الله علیهن اجمعین و سایر اسماء بنت ابی بکر، اینها همه زنان اسلام بودند که در بالای مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم در کرسی فتوا می نشستند و فتوا صادر می کردند.
مسجد در عهد رسول صلی الله علیه و سلم منحصر به مردان نبود، بلکه میگفت رسول الله لا تمنعوا اماء الله مساجد الله. لا تمنعوا اماء الله مساجد. شما هرگز اماء الله یک کلمه بسیار لذیذ و شیرین است که رسول الله صلی الله علیه و برای زنها استعمال می‌کنه. اماء یعنی کنیزان الله عز و جل. شما کنیزان الله عز و جل را از مساجد منع نکنید. این مساجد بود که در خود را در برابر مردان و زنان باز ساخته بود. ام سلیم میگوید که من در داخل مسجد سوره الجمعه را از زبان رسول الله صلی الله علیه و سلم حفظ کردیم. از داخل سقف مسجد ما بسیار شیوخ و استادانی داریم که اونها مصنفات کتاب‌هایی نوشتند و امروز دارالکتب‌ها یا کتابخانه‌ها مملو از مؤلفاتشان است. و امروز با تأسف شدید که ما به صورت خلاصه برایتان انشاءالله پایان میدیم صحبت، اما ما به صورت خلاصه میگیم که امروز یک بلای عظیمی در میان مساجد ما به وجود آمده. او بلا عبارت از نژاد است، نژاد پرستی و قوم پرستی و سمت پرستی. این مسجد پاکستانی است، این مسجد افغانی است، این مسجد عربی است، این مسجد وهابی است، این مسجد سلفی است، این مسجد تبلیغی است، این مسجد فلان. خیر. و ان المساجد لله ولا تدعوا مع الله احد. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله. مساجد اشخاص نیست، مسجد شخص نیست، بلکه مساجد همه از آن الله عز و جل است. بیایید برادران و خواهران عزیز، در این منبر عزیز، این منبر مبارک، ما دعوت به تمام برادران بکنیم که امروز مساجد ما درست است که به نام‌های مختلف است و باید بوده باشد. و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. ما شما را به قبیله‌ها و شعبه‌ها و گروه‌ها تقسیم کنیم تا بشناسید، این افغانی است، این پاکستانی است، این عربی است. اما نه یک کدام برتری و فضیلتی ندارد، بلکه بهتر شما، افضل شما، متقی‌تر شماست. پس مساجد ما نام‌های مختلف دارند. الحمدلله مسجد عایشه، مسجد توحید، مسجد نور، مسجد ابوبکر صدیق، مسجد ابراهیم خلیل الله و نام‌های مختلفی دارند، اما همه یک قلب واحد بوده باشند. هدف هم یک هست. هدف عبارت از توحید الله عز و جل و توحید ربوبیت و الوهیت و در این حال بلند بردن سطح ثقافت و فرهنگ کشور ملت ما، مردم ما که امروز خیلی زیاد محتاج هستند. البته ما از این بیشتر وقت به شما را نمیگیریم و هر قدری که ما در مورد نقش مسجد در اسلام صحبت بکنیم ما پایان نمی‌یابد، زیرا ابو حنیفه و مالک و شافعی و احمد بن حنبل و ابن المسیب و سعید و همه امامای ما و پیشوای ما از زیر سقف مسجد فارغ التحصیل شدند. امروز کتابخانه‌ای که از کتاب‌های اونها مملو است و میلیون‌ها و میلیاردها شخصی که اونها پیروی می‌کنند همشان از مسجد فارغ التحصیل شدند. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم المسلمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. از دکتر صاحب محترم یک جهان ممنون. آن کس که تو را شناخت جان را چه کند، فرزند و عیال و خانمان را چه کند، دیوانه کنی ار دو جهانش بخشید، دیوانه تو ار دو جهان را چه کند. Our next speaker is Sufi scholar Mr. Abu Bakr Mujaddidi, a spiritual Muslim leader. He is a leading figure of the prominent Sufi order of the Naqshbandi Mujaddidi Tariqa. The kayfiyat of nur is being light. Light is something that shows you which way to go, which path to take. And sometimes light can be a little bit difficult to bear. If you're in a dark room for a long time, your eyes become used to that darkness. And then even a small beam of light that comes in, sometimes it hurts your eyes. You're unable to open your eyes fully. You're unable to see even. Even though the light is coming, it's hard to see in the beginning when you were in darkness. And then once your eyes starts getting acquainted with the light, and it starts understanding the light, and it actually adjusts itself to the light, then you're able to see the beauties that are around you. Then you're able to see which road to take.
Then you're able to see that, that there's a ditch in front of me, that I should go around that ditch, that it shows you a path. And that nur not only is a physical nur, but the spiritual nur of Islam, that alhamdulillah woke up the world. It's light that wakes you up. That even today they say that many people who are losing sleep is because they're either on their computers late at night or they're on their phones late at night. And what happens is that your eyes are getting used to that light, and it's telling your brain to stay awake because there's light. And that's why some of the phones have, you actually adjust the blue light to become a little bit easier for your eyes to adjust. And it still doesn't do it as much as it is. So the point of it is that it wakes you up, it keeps you awake. That's what nur does. That's what light does. And the biggest light, the most effective light in the world was the nur of Islam. It was the nur of Islam that woke up the likes of Umar ibn Khattab. It woke up the likes of Abu Bakr as-Siddiq. It woke up the likes of Sayyidina Usman, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. It woke up the likes of Khalid bin Walid. And then other mashayikh who came. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ghazali, Imam Malik, Imam Nawawi, and then you keep going to Imam Rabani, rahimahullah, Mujaddid al-Risani, Shah al-Naqshband, and continue to, you'll see ulama, then you'll see Ibn Sina, you see Al-Khwarizmi, Ibn Tufayl, Ibn Battuta, and so on and so forth. And how much these men were able to produce for the world. If you look today, that I was speaking to some of my friends who are still in medical school, and they said that we still read some parts of the Qanun al-Tib that was written by Ibn Sina. And then the matters that he's known as the father of modern day medicine, the father of psychology, and the work that they did. And then the work that Ibn Tufayl did when it comes to philosophy and state building and managing and what have you, that so much of the founding fathers were able to adhere to. And so much of when you see in the declarations of independence and the constitutions and the laws that these founding fathers placed in the initial stages of this country were all influences of Islam. Were all influences of Muslims. They were all influenced by John Locke, the English philosopher who John Locke was directly influenced by the likes of Ibn Sina, Al-Khwarizmi, Ibn Rushd, Averroes, and so on and so forth. So this deen woke those men up. It woke those men up to give what they can, to be able to produce the best out of their knowledge, their thought, their amal, to be able to, their actions, to be able to make the world a better place. That was the essence of Islam. That was the essence of Islam, to bring people closer to Allah, to be able to bring Allah closer to mankind, to have a better understanding of your Lord, and then at the same time, the biggest virtue of every single prophet, and then thereafter, was to do khidmah for people, to be able to bring some khayr to people, to be able to do good actions and good deeds for fellow mankind, be it Muslim or non-Muslim. This is one thing that many people think that it's just, what I can do for just my Muslim community. No, you do work for your Muslim community. You try your best for the Muslim community, but you're meant for the greater good of all people. That's just like this deen, and Rasulullah was here, and we're actually, by the time we were seeing this video, it's going to be a few days close to Mawlid, to the birth of Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, and he was rahmatul lil alameen. He was not rahmatul lil muslimin. He was not rahmatul lil arabeen. He was rahmatul lil alameen for all mankind. That means that this faith, that this seerah, that his sunnah is made for everybody. And those men like Ibn Rushd and the Sina understood that. They understood that, they adhered to it, and they were able to execute it. And those are the men and women that we need today. We are in a very, very difficult period in world history. In today's times, whether it's in Afghanistan, just 2 days ago, a few days ago, there was a bombing that took place. Several people were killed in Kabul itself. There's continuous fighting happening in Ghazni.
There's continuous fighting happening in Orozgan and elsewhere, and I ask you guys to make dua for the brothers and sisters here. But then if you look globally as well, there's a lot of unrest. And then when you see the level of Islamophobia taking place in the US, and the fear of Muslims and the fear of Islam, and some of the difficulties and challenges that the Muslims are facing, we're in a very difficult time. And this is actually the time where we have to shine. We should bring out the reality of Islam, the reality of our deen, and the reality of the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, which is what? Compassion, mercy, love, caring, and being able to come to the need of our fellow mankind. And it's going to be through our community centers like the masjid, like Masjid Nur. Truly, the masajids in America were the epicenters of bringing and being able to protect and safeguard the community. If you look at the Afghan community, if it wasn't for the masajids, many of the Afghans wouldn't even know themselves. They would have been in different places, different areas. It was the masajid that actually brought the community together. It was the masajid that actually were able to bring a bigger network, to be able to network with your fellow brothers and sisters from other parts of the world as well. And it's these marakis and it's these masajid that will continuously, inshallah, protect the community. But it's very important that the people of the masajid to also be men and women of action. Because just a building, a dome, a member, a mihrab is not going to do anything for you. It's the people that count. If you look at the masjid of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, for Sayyidina Umar ibn Khattab, they say that when he used to stand in qiyam, he used to actually touch the top of his turban. That the ceiling would touch the top of his turban. That's how small the masjid of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was. It was made, but it was unbaked, as we say in Farsi, that masjid kham bud. Masjid as khamat dاشته بود، اما مردها پخته بودن. مردا پخته بودن. مردا تو مردهایی بودن که روم و امپراتوری فارس ازشون میرسید. اینطور مردهایی بودن که قریش مجبور شدن که قناعت کنن. بالا سر از اونا مردهای پخته در مساجد بود که تنها مساجد و مرکز و اینا رو که ما شما تیار میکنیم میگیم واو چی خوب جای مقبول الحمدلله یا شکر است لطف کرم الهی است، اما اون 4 دیوار برای تمام ما کدام کار نمیکنن تا وقت که از اشخاص واقعا که عملا به اسلام خدمت کنن، برای دین عملا برای کمیونیتی خدمت کنن، that you will physically be able to do the best you can to be able to address the realities of this deen. That's what the masajid needs. The masajid needs the youth. And if you look, the youth have always played a major role in Islam, alhamdulillah. There was a delegation that was sent, and Sayyidina Osama was the head of that delegation, and many riwayats are saying he was just about 20 years old, and then he had the likes of some much older Sahaba, that he was the Amir of that delegation. Why? Because the Prophet wanted to motivate the youth and let the youth know that you have a place in this deen, and you have a place in these mosques, and you have a voice in this mosque. And I urge the board of the masjid to have, if you have 5 board members, that at least 2 of them be youth. If you have 10 board members, at least 4 of them to be youth. At least 30 to 40% of the representation should be youth, and inshallah the masjid should be full of youth. This is your center, this is your place, this is your identity. When you respect your faith, when you respect your culture, you will be respected. I guarantee you, I was raised in that country as well, and whenever I respected my deen, I was respecting myself, I was respecting my history, and I was even respecting the place of my birth. And this is what we need to do, is respect our deen. And respecting our deen does not only mean to be dressed
according to Sunnah, but to also have the characters of Sunnah shining from within us. The characters of love, mercy, compassion, smiling in the faces of one another, getting to know each other, coming together like you are coming together tonight. And I pray, inshallah ta'ala, from Afghanistan, from Kabul, that inshallah this will be a success for you, inshallah. I pray that when I come there to visit Masjid Nur, inshallah, to see it firsthand, and I thank every single brother and sister who is doing khidmah in this path. And I thank every single one of you for taking the time and listening to me, inshallah. And whatever I said, inshallah, whatever good it was is from Allah. And if I made any mistakes, please forgive me, inshallah. The mistakes were for me personally. And may Allah give us all tawfiq, inshallah. May Allah strengthen the Muslim Ummah in the US. May Allah bring us closer together. May Allah bring the love and the kayf of Ramahaba bainahum, that mercy and compassion be amongst us. And just like the ayah that I mentioned earlier, which I didn't have a chance to go into, and I think time is of the essence as well, that إِنَّ اللَّهُ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنفُسِهِمْ, that Allah will not change the condition of a people until they bring upon change themselves, within themselves, and then bring change to yourself. So this change, by helping this masjid, this is the first step towards change. And then continually helping the masjid. These are all steps that we must take. And I'm not just talking about help financially, help intellectually, help spiritually, helping through effort, helping to make this masjid a markaz, a center, an Islamic center, that Muslim and non-Muslim can seek refuge there, that Muslim and non-Muslim can come there and find peace, that Muslim and non-Muslim there's a place that we can go to that we will find love and compassion. And inshallah, make dua for me. از آن زمان که تاریخ حیات بشر رقم خورد، زنان پا به پا و اندوشمندان در تمام عرصه‌های زندگی حضور داشتند. زنانی که استمرار حیات بشریت به دست آنان رقم خورده بود و مفتخر به تربیت مردان بزرگ تاریخ بودند. انواع رسم بسزای در تاثیرگذاری بر تمام شئون اجتماعی و سیاسی داشتند. تبلیغ و نشر دین یکی از زمینه‌هایی است که زنان با ایمان همواره مردان را در این راه یاری نمودند و مشارکت فعالی داشتند. گرچه این نقش در مقطعی از تاریخ به ظاهر کمرنگ جلوه نموده است، اما انبیای الهی به مدد وحی همواره تلاش نمودند تا دید منفی را که در کالبد جامعه‌ای که به شدت ریشه دوانیده بود اصلاح نمایند. ادیان الهی بر نقش زنان در صحنه خانوادگی و اجتماعی تاکید کرده و او را مکمل مردان در نقش آفرینی جهت سیر تمدن بشری می‌شناسند. مکتب اسلام در پرتو راهنمایی‌های قرآن و سنت نبوی و عطرت رسول مکرم، اسلام به زن آنچه را که شایسته او بود عطا نمودند و شرایط را به گونه‌ای فراهم آورد که زن بتواند با حفظ شؤون اسلامی و انسانی و با توجه با استعدادهای به ودیت گرفته شده در تمام میدان‌ها که نیاز به حضور اوست نقش ایفا نماید. آل از خانم دکتر فخرالنساء فیضانی که با نام و چهره او همه ما و شما آشنایی داریم و پروگرام‌های خیلی مفید و جامعشان را از طریق تلویزیون نور مشاهده کردیم و همینطور که از نامشان پیداست حقیقتا فخر خانم‌های مسلمان و افغان میباشند. خواهش میکنم تا روی استیج تشریف آورده و بیانیه خود را پیرامون نقش زن و سهم زنان در بنای مسجد ارائه نمایید. نحمده و نصلی علی رسول الکریم و اما بعد،
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. مردان و زنان مؤمن همه یاور و دوستدار یکدیگرند. خلق را به کار نیکو وادار و از کار زشت منع میکنند و نماز به پا می‌دارند و زکات می‌دهند و حکم خدا و رسول را اطاعت می‌کنند. آنان را البته خدا مشمول رحمت خود خواهد گردانید که خدا صاحب اقتدار و درست کردار است. مادران، خواهران، برادران، بزرگان، علما، دانشمندان و مجریان این کنفرانس بزرگ، خدمت همه شما صمیمانه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته عرض می‌کنم. و افتخار دارم که در چنین محفل پرشکوه حضور دارم و با من هم این سعادت نصیب شد که چند حرف کوچک برابر اندوخته ناقص خود خدمت شما تقدیم بکنم. از جناب کوپل صاحب، از خواهر عزیزم، از عبدیانی صاحب و همه کسایی که برای بنیانگذاری یک مرکز بزرگ خیر تلاش کردن و یک مجلس جور کردن و یک قانون معرفت و توحید تحقیق گذاری میکنن، از اینا سپاسگزار هستم که بنده حقیر هم دعوت کردن. خداوند حسناتشان در دنیا و آخرت بیفزاید. حدیث پیغمبر صلی الله علیه و آله است که میگه که بعد از اینکه انسان از جهان میرسی چیز بعد از مرگش میمونه که او خیر جاری است، یعنی باعث ارتقای مقامش یا علوی مقامش در بهشت میشه. یکی از او خیر جاری است، دیگه بساب اولاد صالح است و علم نافع. کسایی که تو مراکز بساب کلتوری اسلامی را تحت گذاری میکنن، در حقیقت بساب یک مرجع خیر برای نسل‌های بعدی پایه‌گذاری میکنن. خداوند انشاءالله قبول بگردانه و نسل‌های بعدی ما را هم توفیق بده که به این مراجع بیاین. از جوانای عزیز یاد نکردم، جوانای عزیز دختر و پسر، افتخار ما شما هستیم. ما نیستیم شما خواد بودیم که این قانون‌ها سر شما روشن خواد بود. انشاءالله با امید از اینکه خداوند آینده نسل‌های ما را هم مثل ما علاقمند به دین بگردانه. برای من توپیک بسیار خوب دادن، گرچه خواهر عزیزم روشنی بسیار خوب انداخت و توپیکی که من گپ میذارم همیشه بحث برانگیز است. موقف زن در اسلام و مخصوصا که نقش زن در تعمیم اعلای کلمت الله و شیوع توحید حضرت کبریان. آیا زن مسلمان نقش گپ به زبان بساب امریکایی ها که پسیو یا منفعل داشته یا نقش فعال داشته، من حیث عالم تبارز کرده یا نکرده در اسلام، یا تنها زن در اسلام نقشش همین بوده که فقط الحمدلله و قل والله و التحیات و اللهم صل علی یاد داشته باشه، دیگه متوقی دین از آن مرد است. آیه مبارکه است که میگه و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات و ارکعوا مع الراکعین. برپا دارید نماز را و رکوع کنید با رکوع و بدهید زکات را و رکوع کنید با رکوع کنندگان، یعنی نماز را به جماعت ادا کنید. آیا این نماز جماعت این آیت تنها حکمش بر مردا است یا بر زنان؟ بیاین تاریخ اسلام ببینیم. در وقت پیغمبر صلی الله علیه و سلم که پیشتر جناب دکتر صاحب سعیدی بسیار خوب اشاره کردن و گفتن که احادیث بیشمار است، چون فرصت بسیار اندک است، من بسیار کمش بسیار نقل میکنم. پسر عبدالله سالم میگه که پیغمبر صلی الله علیه و فرمود هرگاه اجازت رفتن بخواهند زنان از شما برای مشارکت برای نماز جماعت و یا استماع نصیحت ممانعت ننمایید و اجازت دهید. عبدالله ابن عمر هم نقل میکنه که هرگاه زنان اجازت خواهند یا کنیزان خدا اجازت خواهند تا بیایند به مساجد اجازت دهید، اگرچه شب هم باشد. 14 قرن قبل این در امریکا نیست، 50 سال است ما یا 40 سال است اینجا آمدیم و ما شرف از این افتخار از این پیدا کردیم که در مسجد بریم. بیایید در افغانستان کدام ما مسجد رفتیم؟ من 40 سال پیش در افغانستان بودم، اجازه نداشتیم در مسجد رو. مادرای ما اجازه نداشتن در مسجد برن. مسجد مکان مردانه شده بود و دین هم دین مردانه، دین مردانه نیست، دین خدا است و برای کل نوع بشر است و انسان. خدا میگه انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبایل لتعارفوا.
شما را به حساب از یک مرد و زن آفریدم و شعوب و قبایل تقسیم کردم تا شما به حساب معرفت پیدا کنید. هدف ان اکرمکم عند الله اتقاکم. پیش من معززترین شما متقی‌ترین شماست، نگفت مردترین شماست، نگفت که به حساب بزرگوارترین شماست، مقبولترین شماست، مومنترین شماست. نه، گفت کسی که متقی است پروا ندارد مرد است یا زن است، پیش من بسیار عزیز است. خب حدیث دیگه است که حضرت بیبی عایشه صدیقه میگه که تأخیر نمود نماز خفتن را پیغمبر صلی الله علیه و سلم تا اینکه صدا کرد حضرت عمر رضی الله عنه به این عبارت که خواب شدن زنها و بچه های صغیرشان. پس برآمد حضرت نبی کریم صلی الله علیه و فرمود انتظار نمی کند در روی زمین کسی غیر شمایان برای ادای نماز جماعتی. چی را نشان میده عزیزان؟ که نه تنها که خانم‌ها می رفتن بلکه اطفال کوچک خود هم با خود به مساجد می بردن. ابو قتاده انصاری نقل میکنه که فرمود پیغمبر صلی الله علیه و زمانی که میخیزم برای ادای نماز اراده دارم تا نماز را دراز و با کمال خشوع و خضوع ادا کنم. در این وقت صدای گریه اطفال را میشنوم، لذا اراده‌ام را تغییر داده کوتاه میکنم مبادا دشوار گردد بر مادران و اطفال. از حضور زنها در مواعظ و نصیحت هم نقل‌های زیاد است که من کمش هم میخوایم در اینجا فقط مشت نمونه خروار به خدمت شما پیشکش کنم. عبدالله ابن عباس میگه که آمد روز پیغمبر صلی الله علیه و سلم در حالی که بلال روایت میکنه، بلال امرای او بود، حضرت بلال رضی الله عنه امرایش بود، نصیحت کرد و موعظه نمود برای زنان و امر نمود به ایشان تا صدقه بدهند برای ارتقای دین. صدقه بدهند برای ارتقای دین. زنها گوشواره‌ها انگشترهای خود را میدادند و بلال رضی الله عنه میگرفت و در پتوی خیش قرار میداد. این نقش خدمت مالی زنان در ارتقای دین. حضور زنها در محافل و وعظ و نصیحت. روایت کرده که ابی سعید خدری گفت که زنها به پیغمبر صلی الله علیه و سلم آمدن و شکایت کردند که بیشترین وقت و زیادترین جای را مردها از ما زنها میگیرند و ما از نصایح و مواعظ رسالت مآبی به طور شاید باید استفاده کردن نمی‌داریم. عزیزان ما آل اسپیکر داریم که گوش گپ میزنیم و شما 1000 نفر اینجا باشین میشنوید. در عصر 14 قرن قبل شما فکر کنید که حضرت پیغمبر صلی الله علیه و با چه لحنی باید صحبت میکرد تا تمام بسطها صحابی که در اونجا بودن این صحبت ها را میشنیدن. و زنها مخصوصا به خاطر آداب که زنها طفلان برشان بودن و مشکل شرعی داشتن، مشکل فیزیولوژیکی داشتن، اجازه برشان داده شده بود که در صفهای آخر باشن. یعنی زنها در صفهای اول نمی بودن، نه به خاطر از اینکه لیاقتش نداشتن بلکه به خاطر از اینکه مشکل داشتن، طفل کوچک داشتن و طفل شیر میخورد، خودشان معذرت فیزیولوژیکی داشتن، عادت حایضه بودن یا عادت ماور بودن، سبب باطل شدن نماز صفای پیشروی می شدن. از اون خاطر اونا به خاطر آزادتر باشن در صفای آخر قرار می گرفتن. به هر حال پیغمبر صلی الله علیه و سلم این خواستشان اجابت کرد و یک روز خاص و وقت خاص برای اونا تعیین کرد که زنها مستقیم از حضور حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحبتایشان رو میشنیدن، سوالای خود بدون شرم و ترس و لرز میگفتن. این کمال خوشبختی ماست که ما بگوییم الحمدلله الذی هدانا، پیرو او تو یک دینی هستیم که 14 قرن قبل ما را اجازه نه بلکه این حق ما دانسته که ما باید در مجلس موعظه و نصیحت و دین و دنیا بشینیم. پیشتر دکتر صاحب سیدی بسیار خوب گفتن مسجد تنها مکان عبادت نبود، مکان سیاست بود، مکان تعلیم و تربیه بود، مکان آموزش بود، مکان ارتقای پلان‌های سیاسی، نظامی، اقتصادی، اجتماعی امت مسلمه بود. و در این زن مسلمان عضو فعال او اجتماع بود، عضو غیر فعال و خاموش و جمودی خمودش نبود که فقط شیشته باشن در پشت سر و در کسی خود باشن و اصلا نفهمه که پیغمبر خدا چی گفت یا صحابه چی سوال کردن. خودشان سوال میکردن، خودشان اعتراض میکردن، خودشان جواب میگرفتن. خب صحبت ها در این مورد زیاد است.
با این همه ذکر که کردم که با روایت روشنی که از احادیث پیغمبر صلی الله علیه و حکم صریح قرآن موجود است، چرا ما زنهایی که هستیم، چرا عالم اسلام به این بدبختی مواجه شده، چرا در 50 چند کشور اسلامی یک کشور اسلامی نیست که او سر بزنه و سر بلند کنه. میفهمید علت اصلیش چیست؟ پدر من علامه مولانا محمد عطاالله فیضانی یکی از محققین است که در 50 سال پیش درک کرده بود. کتاب نوشته کرد به نام فتاوی ضروری عصری مطابق مذهب حنفی در سال 1346، تقریبا 97 است، یعنی تقریبا 50 سال پیش از این است، مگر متاسفانه اجازه چاپ ندادن. به هر حال امیر احادیث را که من نقل کردم این کتابای چیزایی را او امیر درد داشت. گفت یکی از علل پسمانی امت اسلامی است که وقتی آغوش زن از نعمت توحید و اسلام و قرآن محروم شد، نسل بعدی محروم میشه. مادری که معرفت از دین نداشته باشد، حکم دین نفهمه، به حساب یک عادت و رسم و رواج نماز انجام بده، به حساب رسم و رواج روزه بگیره، به حساب رسم و رواج حج بره، اون مادر نمیتونه اولاد مؤمن تربیه بکنه. یکی از دلایل عوامل ضعف امت اسلام مخصوصا کشور ما کشیدن زنها از مجالس دینی و بهانه ای که فتنه ایجاد میشن. حالا فتنه از سر گذشته، یک نیزه چی 100 نیزه گذشته. زنها حضور در همه مکانهای جایز و ناجایز داشتن به استثنای مسجد که خانه خدا باشد و زن هم بنده خدا بود، بنده مأمور و مکلف بود. بنده نیست که مثل حیوان بره بس مکلف نباشه. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شر یره شامل مرد و زن مسلمان میشن. وقتی که میگه که للرجال نصیب مما اکتسبوا، برای مردها از چیزی که کسب میکنن برشون پاداش داده میشه و برای زنها چیزی که کسب میکنن پاداش داده میشه. این معنای چیست که ما برابر شما مکلف هستیم. پس نباید برابر شما یاد میگرفتیم؟ باید یاد میگرفتیم. چرا نگرفتیم؟ به خاطر که وجود ما خدا ناخواسته سبب فتنه میشد. حال فتنه به کجا رسید؟ بنابراین عالم اسلام یکی از دلایل ضعفش حتی در کشورهای بسیار بسیار خوب اسلامی که مهد اسلام است که بسیار ما شما میبینیم در مسجد نبوی در مدینه منوره که شما میبینید در مکه معظمه حضور زنها 100% در اونجا حضور دارن. مگر در دیگه مساجد برین آیا شما اونا رو حضورشان میبینید؟ نه. یک حدیث بسیار استثنایی در یک مورد گفته شده که ما صحبت‌های نعمان علی خانی را خواندم، شنیدم که گفتن فقط یک خانم بوده که شوهر و خانم همیشه در وقت نماز مشاجره میکردن، به خاطر که میگفت خانم که نماز میخواند میگفت این سوره را من میخواندم، تو چرا گفتی چرا این سوره مرا سرقت کردی؟ بالاخره این خانم آمد پیش پیغمبر خدا و حساب شکوه کرد که یا رسول الله، هر وقتی که من نماز میخوانم این شوهر من امرای من شکایت و حساب جار جنجال میکنه. پیغمبر خدا برش گفت که تو برو در اتاق خواب چی اتا از اون که اتاق در داخل تر یعنی پسخانه در اونجا نماز بخوان. این استثنایی بود، این عام نبود، مگر او را عام ساختن که بر ما زنها گفتن فقط زن خوب زن است که رویش افته و ماتو ندیدن و صدایش نامحرم نشنود و فقط خدمت شوهر بکنن. بیایید که کم مختصر براتون بگویم که این خدمت شوهر کردن آیا در دین مقدس اسلام است یا این از ادیان دیگه برام آمده. من یک کمک مرور کردم در کتاب‌های تاریخ و کمی هم معلومات گرفتم. متاسفانه فکر میکنم فرصت بسیار کم است، مطالبی که ما جمع کردیم به حد زیاد است. در ادیان دیگه که چی ادیان سماوی باشه و چی ادیان دیگه مثل هندویزم، زن شخصیت نداشت. زن مالکش مرد بود و یک وسیله برای رفاه و آسایش مرد. حتی در انجیل نوشته میکنن که زن وسیله حق نداره صدا داشته باشه، حق نداره تدریس بکنه، حق نداره که بساب در مجلس اظهار نظر بکنه و فقط یگانه وظیفه‌ای که داره تولید نسل بکنه و کار دیگه که میکنه که فقط رفاه به خاطر از اینکه گناه کرده حضرت آدم از بهشت کشیده، جزایش همی است که در وقت زایمان باید درد بکشن.
بیاین قرآن رو مطالعه کنین عزیزان که در کجای قرآن گفته زن متهم کرده که تو وسیله کشیدن بابا آدم از بهشت بودی. این اسرائیلیات است که در قرآن داخل شده و متاسفانه ما نظر به خرافات فرهنگی خود کورکورانه او را پذیرفتیم. علما اینجا نشستن. بیاین یک کمی وقت خود بتیم برای تاریخ اسلام. بیاین یک کمی وقت خود برای مطالعه گذشته صدر اسلام ببینیم و خود مقایسه کنیم که امروز ما در کجا قرار داریم. به هر حال در کمی میخواستم که اشاره بکنم که در سال 1857 ببخشید که فکر میکنم از برای گردمت شده خلاص میکنم. در 1817 برای اولین دفعه زنها اجازه داشتن که در پوانتون‌ها یا دانشگاه‌های اروپا اشتراک بکنن، مگر حق نداشتن تصدیق‌نامه بگیرن. یعنی اجازه داشتن درس بخونن مگر لایسنس دکترا ماستری گرفتن نمی‌تونستن. تا سال 1921 این کار نمی‌شد. در هیچ کشور اروپایی یا آمریکا خو نمی‌فهمد و وقت داشت یا نداشت. به هر حال در حالی که این حق اسلام 14 قبل بر زنها داده بود، چون بر من گفتن که من نام امو علما را آورده بودم، امو زنهای عالمه را که تدریس میکردن، حدیث تدریس میکردن، قرآن در مسجد نبوی، در مسجد اقصا و اینا به حیث عالم عرض وجود میکردن و در مسجد اینا درس میدادن. نتونه بود که زنها تنها بودن، مردها و زنها و هیچ عالم زن بسا ایره برش نمیگفتن تو به خاطر که زن هستی اجازه نداری تبلیغ بکنی. و به کمال افتخار ابن حجر اسقلانی یکی از محققین و یکی از بسا مفسرین بسیار نامی عالم اسلام است که میگه از جمله بسا 8000 بسا عالمی محدث در کتاب خود این نقل کرده و از جمله استادای بسا 68 نفرش زن بوده و این نشرمیده بگوید که ما دین از یک زن یاد گرفتیم. وقتی که ما میگیم که یک زن عالم باشه، من یادم نمیره در سال کمونستا، در دوران کمونستا، در آخر دوران دکتر نجیب در 1987 یک روز در مسجد شاه شمشیر ولی صحبت میکردم. من اونجا رفتم، امیر میگفتم که ما اونجا میفقدین آقا القیزه که داشت خود زن اجازه نداشت که به حساب در مسجد به یک جایی که خاص پرده زده بودن، اونجا ما شیشته بودیم، ما هم ذکر میکردیم. عالم دین ما اونجا استاد است، بر میگه که صدای زن نارواست، چرا صدای زن میکشین؟ شما در دلتان بگوین. من گفتم اجازه بدین، من گپ بزنم. در کجای قرآن آمده که صدای من ناروا است؟ صدای من ناروا است در صورتی که من اون را برای شیطانی استفاده کنم، برای بساب شهوترانی استفاده کنم. وقتی که من در راه دین استفاده میکنم، چرا از کجا خودت گپ میزنی؟ برای من میگن که خوب کدام پیغمبر زن دیدی؟ اگر زن خوب میبود خیلی پیغمبر میشد. این تعبیر جامعه ماست، این چشمدید خود ماست. عزیزای گرامی، وقت بسیار کم است. بردم گفتم علمای عالم اسلام بسیار زیاد بساب تعداد زیاد از علمای زن نام گرفتن، نامایشان در تاریخ موجود است، مگر متاسفانه که ما وقت نداریم که من نام از واره بگیرم بر شما که الحمدلله و المنه ماشاءالله تعداد زیاد علمای زن داریم و میال هم داریم، خداوند تعدادشان زیاد بکنه. در آخر من یک شعر بسیار مختصر از فیسبوک پیدا کرده بودم، با یک کم تغییر براتون میخوانم و امیدوار هستم که نسل بعدی ما رنج‌هایی را نبینه که ما دیدیم. رنج حرمان حضور در خانه خدا، حضور در خانه رب ما. بر ما میگن تو در خانه بشی، باز شوهرت یا پدرت به تو درس میدن. آیا چرا در مکتب نمیگن که شما باید در خانه بشین، پدرتان شما درس مکتب بدن؟ ضرور است که ما در مجلس باشیم، ضرور است تا بشنویم از زبان خود عالم تا بفهمیم که چی گفت و ما سوال خود بکنیم. مگر متاسفانه این حق از ما گرفتن. امیدوار هستم نسل‌های بعدی ما این رنج‌ها را نبینن. شعر تو میگه گفته بود کودکی من ساختم دختری دیدم که هنگام نماز سوی مسجد رفت با آغوش باز، با وضو دستان خود را پاک کرد، روی شیطان را سیاه و خاک کرد. جای خوبی بهر خود پیدا نمود، در صف مردان خودش را جا نمود.
پیرمردی گفت کیست این بی‌ادب؟ جامه‌اش بگرفت و او را برد عقب. با صدای زشت گفت ای بی حیا، با صدای زشت گفت ای بی حیا، سوی این مسجد دیگر اصلا نیا. بر سر دختر چنان فریاد کرد، بر سر دختر چنان فریاد کرد، دست شیطان را ز بند آزاد کرد. دختر از رفتار او آزرده شد، دختر از رفتار او آزرده شد، قلب پاکش مثل گل پژمرده شد. در دلش شد نفرتی از دین پدید، رنگ مسجد را دیگر اصلا ندید. عزیزای گرامی، امروز شکر بکشیم که جوانای ما اینجا هست، بچه و دختر. اگر دختر ما، اگر پسر ما در مسجد به انتقاد نکنیم، در مرکز فرهنگی به خورده نگیریم، سرت لچ است، پایت لچ است، شرط پوشیدی، فلان کردی، نه اجازه بدیم همین حضورشان برای ما برکت است. تعلیم برشان بدیم که تا بفهمند که آداب داره، مثل که شما میرین در بساب در عسکری یونیفرم میپوشین، ما که مسلمان هستیم، عسکر خدا هستیم، باید یونیفرم اسلامی بپوشیم و دلبری برشان بگوییم، نه با تهدید و تحقیر و توهین، و نه اینکه از دستشان بگوییم بی‌ادب اینجا نباشه. به هر حال عزیزای گرامی، با امید از اینکه خداوند زحمات این مجمع را که اینجا آمدن و این یک مجلس بزرگ بساب جور کردن و دربار خود قبول بگردانه و همه ما و شما را انشاءالله توفیق بده که مصدر خدمت جانی و مالی و زبانی در این اصل غربت اسلام شویم. اسلام حدیث است که در اول غریب بود، پس دوباره به طرف غربت میره. غربتش نمی وقت است که به نام اسلام گروه ها و دسته ها ساخته میشه و هر کس تعبیر نفسی و شخصی خود به نام دین به خورده مردم میده. خداوند ما را از جمله نگردانه. دعا میکنیم اللهم انصر من نصر دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم و جعلنا من اعوانه و اخذل من خذل دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم ولا تجعلنا منهم و جعلنا وسیلة لهدایتهم. معنیشی است خدایا نصرت بده او کسایی را که نصرت میدن دین حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، چی از طریق ایجاد مراکز کلتوری فرهنگی اسلامی، چی از طریق موعظه دینی، چی از طریق خدمت جانی و چی از طریق خدمت مالی و زبانی. و ما را بگردان از جمعشان، ما را نگردان از جمله اون کسایی که خوار میگردانند دین رسول الله را. اول اونا را هدایت کو و اگر هدایت نمیشه خداوند اونا را خوار و ذلیل بگردان و ما را از اون جمع نگردان. از توجه شما بسیار زیاد تشکر. امیدوار هستم که وقت عزیزان را گرفته باشم، معذرت مرا قبول بکنید و از هم عزیزایی که به ما وقت دادن تشکر. یا رب زره راست نشانی خواهم، از باده آب و خاک جانی خواهم. از نعمت خود چو بهره‌مندم کردی، در شکر گزاریت زبانی خواهم. و آل از محترم دکتر صاحب ارشد رشاد، مؤسس تلویزیون ایمان، عالم و محقق اسلام شناسی، خواهشمند هستم که تا به بیانیه خود درباره نور اسلام و نقش مساجد در نقش اسلام پیام اسلام ایراد کنند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله الحكيم في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيه مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. صدق الله العظيم. خداوند این محفل نور را، این نشست نورانی را
و برکت این آیات مبارکی که خودش نام خود را نور یاد کرده است انشالله نور باران بگردانه و خداوند ما را از جمله آنان قرار بده که در زیر سقف این سقف مبارک نشسته هستیم و امو مصداق حدیث رسول خدا صلی الله علیه و سلم است که مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله الا نزل علیهم الملائکه و غشیتهم الرحمه و ذکر الله فی من عنده او کما قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. مردم قوم خواهر و برادر جمع نمی شوند در مسجدی از مسجدها یا در سالونی از سالونهایی که در او ذکر خدا صورت بگیره مگر اینکه پروردگار بر آن مردم ملائکه را شرف نزول می داره، رحمت پروردگار شامل حال اینها می گرده و خداوند از این بندگان مؤمن در نزد ملائکه مقرب خود یاد میکنه. انشالله که در این جمع ما و در حضور ما خداوند ما را از جمله بنده های مخلص قرار بده که در نزد ملائکه مقرب از ما به نیکی انشالله یاد بشه. کنفرانس نور اسلام در واقع یک عزت و سربلندی است برای همه ما و شما و شما هم می‌دانید که این کنفرانس را مرکز اسلامی نور که تا چند سال قبل در سخت‌ترین شرایط و در مشکل‌ترین حالت در یک سالونی که بالای یک دکان یا یک مغازه لیکر استور یا شراب فروشی قرار داشت، این مرکز سالها در همان جا مانده بود و خدا را شکر که اینها موفق شدند با خریداری یک چرچ، با خریداری یک کلیسایی که سالها در آنجا شیطان پرستان شیطان را عبادت میکردند، اینها توانستند این را به نام مسجد نور یا جایگاه عبادت خدای بزرگ قرار بدهند و این عزت برای همه ما و شماست که خدا را شکر که این مرکز اسلامی امروز توانسته است در منطقه ما و شما در بیریا کنفرانس بزرگ نور اسلام را راه اندازی کند و چقدر واقعا نام زیبایی که به این کنفرانس گذاشته شده و افتخار میکنیم به برادران و خواهرایی که در این راستا زحمت کشیدند و مردم را دعوت کردند. هرچند که ما انتظار داشتیم که در منطقه بیریا باید برادران و خواهرای ما بسیار زیادتر میبینند، ولی به هر حال این آتش سوزی ها یا این سفرها یا نمیفهم نزدیک تانکسگیوین و امثال از این شاید یک تعداد افغانای ما خارج از منطقه باشند. امیدواریم که این جمع ما همچنان یک جمع نورانی و یک جمع با برکت و خیری باشه که ما بتوانیم همان گونه که مردم کانکرد، مردم منطقه والدکری کانکرد یا خواهران و برادران ما که مرکز اسلامی نور را یعنی یگانه مرکزی که بدون از اینکه حتی اینا $1 هم سود بدهند توانستن یک چرچ بزرگ را با قیمت 1.2 میلیون خریداری کردند و خدا را شکر که سخاوت و بزرگواری و شجاعت مردم منطقه به حدی بود که اینها یک مقدار پولی که لازم بود مردم خودشان قرضه دادند و امروز هم این کنفرانس را که به ابتکار مسجد نور گرفته شده به نوعی بی مفهوم است که ما بتوانیم همین قرضه‌ای که بر بالای مرکز اسلامی باقی مانده این را بتوانیم ادا کنیم. انشالله که امشب با اینکه تعداد ما کم باشه انشالله در این خیر و برکت زیاد است. یکی از مسائلی که باید صحبت بشه خواهر برادر عزیز، اگر من و شما این مساجد را آباد نکنیم، اگر من و شما این محافل را پر نسازیم، پس کی این را پر میسازد و کی این مساجد را آباد میکند؟ اگر من و شما از دل خود با اخلاص صدقات و کمک خدا برای بنای خانه خدا اختصاص ندیم، پس غیر از من و شما کی خواهد کرد این کار را در غرب و در امریکا؟ قرآن کریم وقتی که صفت مؤمنین را بیان میکنه میگه انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر
باز با آخرش میفرماید که ولم یخش الا الله، آنان به بنای خانه خدا، آنان به ادای مسئولیت ایمانی میپردازند که ایمان به خدا و روز آخرت دارند و نماز برپا میکنند و زکات ادا میکنند، ولم یخش الا الله، غیر از خدا از چیز دیگری، از فقر نمیترسند، از بیچارگی نمیترسند، از بیپولی نمیترسند، بلکه اینها فقط آنچه که میترسند و با آن اعتقاد دارند و تقوا میکنند خدای بزرگ است. بنابراین ما و شما جمله کسانی باید باشیم که شایسته مفهوم این آیه مبارکه باشیم که در صفت مؤمنین و در صفت مخلصین یاد میکنه که در بنای خانه خدا و در ادامه این بخشا و پروگرام ها سهم میگیرن. همه میدانیم که اگر 30 سال قبل برگردیم، چون عنوان صحبتی که برای اختصاص داده شده که این مساجد و این مراکزی که در اینجا هست اینا چگونه در پیام اسلام، در رساندن صدای اسلام نقش بازی کردن. باور بکنین یاد ما میاد در 30 سال قبل که کسایی که مهاجر شدن، شما با مشکل میتونستیم در یک گوشی از امریکا یا در گوشی از کالیفرنیا مسجد را پیدا کنیم. امروز آمار مساجد الحمدلله بالای 3000 و 4000 در امریکا گفته شده که اگر شما کانادا یا استرالیا یا اروپا را حساب کنین انشالله به 10,000 و 100,000 مسجد در هر گوشه و کنار است. و این مساجد نسل مؤمن ما و شما را مؤمن باقی گذاشته است. اگر امروز در میان ما با بودن 50 برادر و پدر و بزرگ یا مادر بزرگ سن 30-40 جوان ما است، از برکت همین مراکز است، از برکت همین مجالس است، از برکت آمادن پدر و مادر است که فرزند خود به داخل همین کنفرانس ها آوردن، به داخل مسجد داخل کردن. خواهر ما چقدر زیبا گفته که این نیست که مساجد مربوط مردها باشه، مساجد باید در تمام بردهای مساجد خواهرها حضور داشته باشند، در تمام بردهای مساجد باید جوانها حضور داشته باشند. مساجد آینده مساجد به نسل جوان باید انتقال داده بشه. ولی ما باید این را احساس کنیم که اگر این مساجد نمی بود، اگر این فعالیت ها و این کنفرانس ها نمی بود، شاید هم امروز ما نامی از اسلام نخواهد داشتیم. همان گونه که متاسفانه زمانی که مسلمان های ما، افغان های عزیز ما در زمان امان الله خان یا بعد از او یعنی 50-60 سال قبل اینا با استرالیا رفتن، در اونجا مسجد ساختن، در اونجا یک دهکده به نام دهکده افغان ساختن. امروز اگر بریم شما دیگر مسلمان در اونجا نیست، نام دهکده به نام دهکده افغان است، اما کسی به نام افغان اونجا کسی نمیشناسه. این را باید در نظر داشته باشیم که ما چگونه بتوانیم این نسل خود نسل قرار بدیم که واقعا مسجدها نقش خود و فعالیت‌های اجتماعی ما نقش صحیح رو در جامعه ایفا کنه. به این خاطر میگوییم که با مقایسه 30 سال یا 50 سال قبل که افغان‌های عزیز ما در امریکا مهاجر شدن، امروز خدا رو شکر نسل مؤمن ما همچنین مؤمن باقی مانده است. امروز اگر شما در یک فاتحه شرکت میکنیم، به هزارها انسان میآید به ختم قرآن خواندن و فاتحه یک مسلمان شرکت میکنه. اگر شما در یک کنفرانس شرکت میکنیم الحمدلله در هر گوشه و تعداد نفوس مردم الحمدلله تجمع خواهران و برادران ما است. امروز در مکاتب ما، در حتی در الکشن هایی که به عنوان سیتی هال یا نمیفهم کنسولر یا امثال ازی شده، حتی در کنگرس خدا رو شکر خواهرها و برادرای مسلمان ما الحمدلله الک شدن و رای گرفتن. این افتخارات برمیگرده به شما عزیزایی که الحمدلله توانستیم وجهه درستی از این دین خود به این کشور برمغان بگذاریم و اخلاق را ارائه کنیم که الحمدلله نمونه آن مسجد است، نمونه آن این کنفرانس نور است، نمونه آن این خدماتی است که جوانا و عزیزا و پدران و بزرگان ما به جامعه مسلمان ارائه میکنند. من خواهشی نیست که انشاءالله دکتر صاحب جبلی هم در خدمت شماست، انشاءالله تشریف آوردن که اصل کار اونا میکنن. امیدواریم که ما بتوانیم امشب در این کنفرانس بزرگ نور در این نشست با عزت و با احترام بتوانیم مرکز اسلامی نور را از قرضی که زیر بار هستند، از قرضی که برادرای ما و خواهرای ما با انتهای اخلاص به خاطری که این مرکز زیر بار سود نروه،
و سالهای قرض باقی مانده انشالله نجات بریم و این همت انشالله ما داریم. میبینیم چیزها دوستای بزرگوار ما در اینجا هستند، عزیزای هستند که انشالله سخاوتشون بسیار زیاد خواهد بود. امیدواریم که انشالله با هم باشیم و بتوانیم در نقش بسیار مؤثر مسجد مبارک نور، در نقش بسیار مؤثر مساجد و مراکز اسلامی خود، در نقش بسیار مؤثر کنفرانس ها که در دوام اسلام و در دوام نسل جوان نقش بسیار مؤثری خواهد داشت، هم واسه هم بگیریم. خداوند همه شما را در پناه خود قرار بده. خداوند رحمت و مهربانی خود شامل همه شما و همه پدران و مادران شما که از میان شما رفتند و همه جوانانی که امیدوار هستند که نسل مسلمان و مؤمن و متدین در کشور باقی بمانند انشاءالله نصیب بگردانه. خداوند شما را عزت و سرت بلندی بده. امیدواریم که انشاءالله صدای مرکز اسلامی نور را که منطقه ما تشبازن انشاءالله بی پاسخ نگذاریم. دوباره انشاءالله همراه جناب دکتر سے باز مخواهم آمد و امیدواریم که بتوانیم مبلغ مناسبی و مرکز اسلامی نور به ارتباط به این کنفرانس مبارک انشاءالله آماده بسازیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و آل از دکتر صدیق پوپل عضو و رئیس مسجد جامع نور خواهش میکنم که اینجا بیاین و سلاید شوی را که تهیه دیده بر شما شد. Assalamu alaikum. Before I start my slideshow, there's an added item. There is Qari Sahib Saqib Khanazai here, and I invited him to come and recite Naat Sharif for 5 minutes. Qari Sahib Saqib Khanazai. Please come here. بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر از این که به ما وقت دادیم اینجا باشیم. ما یک نات میخوانم، البته این پشتو است. خواهد میکنم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. د دنیا ژوندون زره د خیال کوا، مخکې ډېره خطره د خیال کوا. ډېر تکړه خلک سیلاب د مرګ یوړل، رانیولې پره د خیال کوا. د تکبر نشو کی مگر ز خدای یاد کا، مخکې زیدی ادیره د خیال کوا. نو ساقب جان ملائک دی هر څه لیکي نو، او خپل خپله کوټه کره د خیال کوا. زیبا خوشنما گلستان می یادیگی، زرغون شین مزار د جانان می یادیگی، زرغون شین مزار د جانان می یادیگی. زیبا خوشنما گلستان می یادیگی، زرغون شین مزار
مزار د جانان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي زیبا په گلشن کې څلور دیاران صدیق یو عمر یو علی یو عثمان زیبا په گلشن کې څلور دیاران صدیق یو عمر یو علی یو عثمان بلال په رسول باندې ګران می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي زیبا خوشنما گلستان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي نه آس نه تلوار نه خنجر نه نیزوا یقین و ایمان و عمل و جذبه نه آس نه تلوار نه خنجر نه نیزوا یقین و ایمان و عمل و جذبه دسری کربلیش نتوتیان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي د بدر بالا شاهدان می یادیږي زرغون زرغون شین مزار د جانان می یادیږي زیبا خوشنما گلستان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي داستا اهل بیت و داستا کربلا و داستا خپل حسین و داستا ساکینه و داستا اهل بیت و داستا کربلا و داستا خپل حسین و داستا سکینه و دسری کربلیش نتوتیان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي زیبا خوشنما گلستان می یادیږي زرغون شین مزار د جانان می یادیږي تشکر از توجهتان. Distinguished and honorable speakers, respected guests, ladies and gentlemen, good evening again and welcome. Our distinguished speakers so far shared their knowledge about the importance of mosques in Hadith and Hayat. Dr. Sayyidi explained it very beautifully. The role of women in building mosques, Dr. Fakhrul Nisa explained it very beautifully. And attracting youth to the mosques. As the president of the new Islamic and Cultural Community Center, and on behalf of the board of directors, I would like to briefly tell you about the center's history, mission, and activities, and how we took these abstract notions and created a concrete entity, a premise, a building, a masjid, the new Islamic and Cultural Community Center. The story of the creation of new Islamic and Cultural Community Center is a story of Muslims' unity, Muslims' brotherhood, and Muslim selflessness, Muslims' cooperation, and Muslims' submission to the will of Allah. And here is the story. Nur Islamic and Cultural Community Center is an independent, non-profit, non-political, and non-governmental community center with the mandate to help Afghans and other Muslim immigrants in the community to maintain their religious beliefs, native languages, and cultural traditions.
In order to achieve our goals and to help Afghans and non-Afghan Muslim kids to become productive members of their communities, Noor Cultural Community Center offers classes and lecture series and teach these kids to avoid using drugs, to avoid joining gangs, and to practice moderate Islam, and to adhere to the beautiful rules of Afghan culture and moderate Islam, and teach and preach peace, love, respect, and cooperation. Noor Islamic and Cultural Community Center functioned as a mosque under a different name, and that was actually called Monument Mosque. It was famous there at 1545 Suite number 4 on Monument Boulevard in Concord, as Dr. Ashad mentioned, for a long time, for 27 years. And as you can see, there was a smoke shop and a liquor store underneath the two-room office suite. And then there were 2 rooms, and the 2-room was about 1,600 square feet. It was not large enough and good enough to perform all the activities that we had planned for the center. So we had to go out of our comfort zone and buy a place and purchase a place. And we found this mosque, which was this church, which was not a regular church. It was a Masonic center, temple, actually. And that's why Dr. Asif referred to it as a place where there was Shaitan Parasti. So this was not a regular church that you go and find on, in regular residential areas. So we purchased this place on July 19, 2015, and then we got the keys in August of the same year, August 24, 2015. And when we purchased this loan of this place, we only had $25,000. And we purchased a place which was $1.25 million. So it was not easy to collect as much money. So the immediate thing was what? First we went to Dr. Ashad Irshad. So like the person that has a problem, health problem, go to a doctor, that's what we did. And he gave his prescription and said what? Apply for loans here and there and all of that. We followed that. The first thing we did was we went and applied in banks, financial institutions, and credit unions. And unfortunately, because the name of the mosque was there, we were asking for money for mosque to build. Every one of them, each one of them, every single one of them rejected our application, and we couldn't get a thing. So we need to go to the plan B, and that was what? To go to mosque. We basically visited every mosque in the Bay Area. And all those mosque leaders are here. I thank you for your hospitality, and thank you for your support. And then we also went to TV stations, and these great leaders like Dr. Irshad and Haris Safiullah and Dr. Mujaddidi were with us to help us convince people that what? Help this center. But that was still not enough. I mean, $1.2 million is a lot of money. So we have to go to our communities. And so what we did, because the financial institutions rejected to give us money, so we found 21 brothers and sisters, individuals, movement, that they agreed to give us $929,000. So we borrowed $929,000 from 21 individuals, and this was what we call as Hasana loans, which means free of interest-free loans. That's what it was. We, in the past 3 years that we have been in this center, we have paid some of it, but we still owe $644,000 off it. But we pay some of this loan on a monthly basis. So when you purchased the building was not in a shape that you could use it right away. It was a lot of problems. As you can see over there in that slide, there was water damage, there was leaky roof, there was blocked drainage, and the list goes on and on and on. Basically, it was not usable at all. So what we did was, and there's not much money left in our pocket. Actually, the treasurer, when I asked him when you purchased the building, I said, how much money do you have in the bank? I think we had $165 left. And with that, you need to basically repair the building, remodel it. So we went back to our communities. We went back to radio. We went back to television. We went back to all this fundraising. And thank God that people helped us, and we took care of that. And so
As I mentioned, the men and women of African community and the Muslim community in general, in the city of Concord, in the cities around it, in the Bay Area, they volunteered every weekend to remodel the building and to convert the Masonic temple to an Islamic mosque and community center. Members who had never, ever painted a wall in their life or patched a wall in their life before learn how to paint, how to patch, and how to nail. They learn how to install floors and carpets. They learn how to use a forklift and how to use a tractor. And they also learn how to work as a common laborer to fix this place and to make this place the way it looks now, and I'll show you pictures of it in a few minutes. So in the Noor Islamic and Cultural Community Center, every nail, every drop of paint, every inch of floor, and every piece of cement is the work of community volunteers that included both men and women. The women of our community had an instrumental role in both purchasing and remodeling this center. They were deeply involved in our fundraising efforts. They were deeply involved in our remodeling of the center. And now they are deeply involved in running the center. We will not be able to run the center without the help of our sisters. They were very much involved financially, physically, they are there, and spiritually. So the center this is how we got this. This was the roof of the building. And then we had to replace this because it was leaking every area of it. So now it looks like this. One of the halls where the women pray now looked like this. And this was after we cleaned up all the garbage that the temple left there. The floor leaking, the walls, there was damage in every part of this building. We worked hard on it, and that's how it looks right now. This is for our sisters to pray. It's the capacity for over 300 women to pray in this room. The kitchen, besides the sisters' praying hall right now, looked like this when we purchased it. It was infested by bees, and we had to bring a bee infestation expert to get rid of the bees there. And now it looks like this. We have changed it to a multi-purpose room where there are classes held, there are conferences held, and also it's a dining room, so it's just a multi-purpose place. And also there are computers for kids that they come on Sunday and they learn, and they use it for a variety of purposes. I will leave the educational part to our sister Zarina, who's the vice director, the co-director of the Sunday school, Mr. John. They will give you more information. The main hall, the biggest hall, looked like that. It was basically falling apart. And we worked very hard on that. And there was, when I say we, there were all these volunteers. And they were not from the city of Concord. We brought engineers from Hayward, from Fremont, from Danville, from everywhere. But they were all Afghans and non-Afghan Muslims that they helped us. And now it looks like this. This is how this room looks like right now. And we're still working on improving the interior and exterior of the building. The hallways, they were all, it was wooden floor, but broken every part of it because of the water damage. There was a lot of water damage all over. It looks like this now. It's all granite all over it. We also created some other rooms, offices, multi-purpose rooms, dining rooms, and other areas of the mosque. The bathrooms was Western style, but even the Western style was old Western style. The building was built in 1955. It's a very old building. We changed it to make it facilitate that we do before the namaz, so it looks like this right now. We have a similar one for the ladies' bathroom as well, the same style. The exterior of the building, there was basically nothing. So people worked very hard to fix it, and you can see how it has been fixed. I should put those pictures side by side. So everyone who worked there, they volunteered their time, they volunteered their talent, they volunteered their whatever they had in order to make this.
And they worked enthusiastically, happily, and tirelessly, every Saturday and every Sunday for 1 year. And I actually counted, and I had a roster, 108 days. They just finished their work on Friday, and Saturday they were there working. And men and women were working in every phase of it. So, Noor Islamic and Cultural Community Center offers the following services. It functions, of course, as a religious place, as a mosque, as a masjid al-Jami, open for daily prayers. It's open for Jummah prayers. It's also Eid prayers and memorial services for Fatiha. We also have a very affordable cemetery program. That those of you, if you don't have membership to the cemetery, I'd like to tell you a little bit about it. That we have purchased some burial spots in Antioch, and a family can purchase. Can pay $450 in advance and monthly $35, and that covers the husband, the wife, and the children under age 17. You can't beat this deal, really. It's 100%. The mosque, the masjid is losing money on it, but we are doing it to help our communities, to help our brothers and sisters. That in the day that the sad things happens, one thing that they should not worry about is what? The expenses of the burial. We take care of that. It's also open for Khatam and Taraweeh in the month of Ramadan, available for Eid prayers. And we have a very impressive Sunday school program that it is run like the Western style and the way that schools, public schools and private schools in this country are run. And I'd like to invite Sister Zarina Jabbar, the co-director of the center of this Sunday school, to come and give you more information about the school and also about the role of our sisters in maintaining the school and the masjid and running the masjid. Please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dr. Profan, board members, distinguished guests, and dearest brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm humbled to speak before you about the excellent programs that take place at Noor Islamic Cultural Community Center. My name is Zarina Jabbar, and I, along with my husband, Noor Jabbar, serve as directors of our Masjid Sunday School. It's just a beautiful coincidence that the masjid's name's Noor and my husband's name's Noor. Noor and I have 2 young children, Salim, 8 years old, and Syra, 5. We have been amazed at how much they have learned from our Masjid Sunday program. To give you an example, last December, Syra's preschool teacher approached me and said that their class had been working on some Christmas crafts and activities, but Syra had announced to her class and teachers that our family does not celebrate Christmas. While I was listening, I was moved by Syra's courage and pride in her identity. The preschool teacher continued and expressed great interest in learning and acknowledging our holidays in their class. She graciously invited me to do a show and tell about Eid. In the following few weeks, I came back to their class with a display of traditional outfits. I read a few books on Ramadan and Eid and gave out goodie bags with Eid money, of course, and that was very well received by the children. This year, I've been asked to come back to Syra's kindergarten class to share about Eid. That experience taught me the value of service and that giving to others is essentially giving to ourselves. Our Prophet Muhammad ﷺ said, "The most beloved person to Allah is the one most beneficial to people." Allah subhanahu wa ta'ala has gifted each one of us with health, wealth, time, and talents so that we may use it to benefit the creation. We are in critical times. Our young adults are facing rapid increase in identity crisis. They're faced with mental challenges and disturbing social influences. Our teachers and leaders work hard to give our young people a sense of belonging. Our vision is to help them learn about the beauty of Islam, their heritage, and identities,
and develop them into proud global ambassadors. To realize this, a group of dedicated volunteer teachers have come together to inspire our young people. Our Sunday school consists of 10 devoted teachers and staff. We have enrollment of over 50 students to whom we teach Quran foundation classes divided by level. We also have a boys, girls, and adults Islamic studies classes. Along with that, we offer Pashto, Farsi, and Arabic language classes. Our students are on a journey to gaining broad knowledge in religious and linguistic studies, which inshallah will assist them in confronting contemporary challenges. We live in challenging times, but also transformational times, because there's this great effort across masjids working to inspire the youth in traditional and religious studies. Our children depend on us, and we are blessed to be here tonight to take part in the work of service for our future generations. I encourage you to continue your efforts in your community by connecting with your local masjids and contributing your skills, talents, and time. If you'd like to take part in our programs, we're also very open to your contributions. May Allah subhanahu wa ta'ala increase our knowledge and bless our journeys of spreading the glory of Islam. Jazakallah khair. Thank you, Sister Zarina, for a beautiful speech. I'm going to continue with my slideshow. Our immediate future plan include paying our Hasana loans. We borrowed the money from these 21 individuals for 1 year. Now it's 3 years. And their money is just sitting there. And we unfortunately don't have the means to pay it, and I'll just show you in a few minutes, or a few seconds probably, the next slide, how much we make and where we get the money and how we spend it. Another thing that we have a plan is to build an Islamic mortuary or sakhana, and that's what we are also working with the city right now. And as I'm speaking, my application is there and I'm working on it to get the permission to make that happen. And also to build a multilingual library for children and for people that want to learn about Islam and about also Afghanistan and other Islamic countries. So that's another plan that we have, and we need help with all of that. So how can New Islamic and Cultural Community Center afford all these services? Where does it get its money? Well, I haven't even shared this with the board, but I'm sure that they will allow me, or it will be too late not to allow, to just give you just the transparency of how much money we make or we bring in and how much money we spend. So here is what we spend our money on. We have a mortgage of $5,000 a month. We pay property tax. It's $1,310 a month. Altogether it's about $17,000. PG&E bill is a large place, so when you buy a big place, in the summer it's hot in Concord, in the winter it's cold, so it's 8,000 square feet property. And so it requires a lot of power. So we pay an average of $600 a month. Our cemetery payment, I told you we have a program there. We have to pay monthly. We pay $1,500 there. We have insurance, liability insurance, $320. Other utilities, about $500. That includes the telephone, that includes the other things, that like security and all of that. Salaries, we have some salaried employees. We pay about $1,000 for that. But most of the work is done by volunteers. Our miscellaneous expenses are about $200. It comes to $10,430 of spending. How do you get the money? Board members contribute $3,600. We, board members, including myself, every month we go to our relatives, brothers, sisters, neighbors, cousins, aunts, and uncles, and ask them that what? If other people pay $25 membership, because you are my cousin or you're my
friend, you pay 100 because we need to keep the door of this masjid open. It's not easy. And a lot of them, there are people that they're far away from here. They cannot come and pray, but they send that money to help us keep the door of Masjid open. So there are 8 board members, and altogether we bring $3,600 from our relatives and ourselves. So every month we get to our pockets first. And then from membership, we get about $2,000. Of course, they all do not pay it every month, which is an average that I just rounded up to this number. Friday collections, we pass a box of donations after the Friday prayers, and in average, we get something like $500, $400, so it comes to $2,000 a month in 4 Fridays. Friday food sale, that's another initiative of our sisters. Sisters, they cook food at home by their own expense. They buy the ingredients, the rice, the meat, everything. They cook it, they put it in boxes, and they bring it to the mosque, and they sell it for $6. And when the money is collected, they give it to the mosque. So the sisters, they do everything. And then they sell it, and then the money comes to the mosque. So that comes to $600. Basically, the sisters pays the PG&E bill. It keeps the masjid in noor with noor. This PG&E, the light, because of the work, hard work of the sisters. And these sisters are not only Afghans. There are Arabs, there are Afghans, there are Turkish sisters, Pakistani sisters, Indian sisters. For all these different languages, they all participate. And then we have Fatiha fees that we charge about $400 because of the use of our facility, which is a very minimal amount of money. So in average, we get something like 800 to Fatiha a month. Sometimes people do donate, so the average will be like 2,000. That comes to 10,900. So we kind of make about $470 more than what we spend. But if you just wait for just collected $470 to pay these asana loans of $645,000 that we owe, it will probably take generations. That's why we have to do other things in order to what? To do our best to bring money from other sources in order to pay our asana. So that's what the picture looks like, the picture of Noor Masjid. So this is the masjid, and this is how we keep it open, how we keep it running. And at this point, you want me to invite Dr. Irshad and Dr. Rajab Ali. Dr. Rajab Ali doesn't need any introduction. Everybody knows him in the Bay Area and around the world. He's an Islamic scholar, Islamic researcher, Islamic speaker, and I'd like to welcome Dr. Rajab Ali to our group. Thank you. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Start by praising Allah. Only Allah could have guided us to do what we do, and we would not have done what we do unless Allah guided us. And we send praise to Allah subhanahu wa ta'ala, and we send blessings upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the last prophet that Allah subhanahu wa ta'ala has sent for humanity. It gave me a lot of pleasure to be here, and I was confused, but I'm glad we gave that whole story, because I knew about the monument, but I was never there. Even way in the 80s, I think late 80s, I used to go and speak at the Clayton. It was another masjid, Clayton, I don't know. And so I always heard there was the monument masjid. I'm very happy to see. It's a beautiful story. I agree, it's a beautiful story. And before we get into that, Dr. Irshad asked me
to say a few words about, about the glory of Islam. The glory of Islam. We are living in a time where many of us, including Muslims, tend to forget the glory of Islam. And it's a glory that slowly is fading. And that's why it's very important. And as we leave this month, that our beloved Prophet Muhammad ﷺ was born in this month, I just want briefly to talk about that. That those who are sitting here today, we all are witness that we love our Prophet ﷺ, that we honor him, that we respect him. And that's what we want. If we want to remember him and follow him, that's what we do. Rather than, I don't do emotional, things. Like looking at his hair in a jar. That doesn't help me. I'm sorry. Respectfully, I say that. I'm sorry. That doesn't help. I want you to understand what happened when the Prophet ﷺ came in this earth. We have to leave California. We have to leave America. We have to leave the 21st century and we go back in the 7th century. We realize the darkness that the world was. We realize that the Tawheed of Allah subhanahu wa ta'ala disappeared on the earth's surface. In the 7th century, Asia was all covered with polytheism. Arabia was polytheism. Europe was Trinity. Right after the Council of Nicaea in 325, the Nicene doctrine became the value of Europe. You had to believe there are three gods. If you did not believe that, you were burned, you were chased, you were killed until you believed there were three gods. You could only read those 4 Bibles. Many of us have a Gospel of Barnabas in our home. Many of us have. If at that time you had a Gospel of Barnabas, your house would be burnt. Right? That's what the darkness, the dhulmat. That's why you have one duh. Wal-layli idha sajaa. One of the earliest Meccan surah. Because it was the birth of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam with the mission of the Quran, with the message of the Quran that will lift up this darkness, that will lift up this night with the insecurity of darkness, with not knowing where to go in darkness, but will have a beautiful sunrise, a new dawn for the world. And that was Islam. That was the mission of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That today we are in big trouble. I don't want to be pessimistic about it, no, but you have to realize where you are. And one exercise of realizing where you are is right in this room. Right in this room. I invite all of you to take around the room, look around the room, look around you, and see how many below 20 you have, and how many above 60 you have. Just look at it. And it tells you how deep trouble we have. And that's why we have projects like the Noor Islamic Masjid. We are in deep trouble. Look around you. Look around. You go to Fajr, count and look at it. See how many under 20 years old you have in your masjid at Fajr or at Isha. And see how many above 65. You see the chairs are lining up more and more. You see the chairs in the masjids are lining up more and more. So our youth are not. I'll conclude that and I'll start the fundraising, because I have to say that. Last Friday, I was the Khatib at Ibrahim Khalil, and Dr. Arshad told me there was a delegation that came to visit us. And after the khutbah, after the salat, I went to talk to them. And my wife invited them to our house because we had a halakha on Friday night in my house. So my wife invited them. So we started. They were very nice, very polite. We started talking to them.
But guess what? We found out what they were. They were actually a group from North Carolina, but what they came to visit in Fremont? What was the purpose of their visit? They came to visit a church. And that church were Muslims who became Christians. You hear me right? They came to visit a church in Fremont. Very quiet, very secret, nobody knows that. I don't even know where that church is because it's not published, I guess, for safety, for whatever reason. But they came to visit a church comprised of Muslims that became Christians. It doesn't matter where those Muslims came from. It doesn't matter. The fact that they came in this country as Muslims and now they are Christians. So this is the time to live. Right? So when we are called to support the masjid, subhanAllah, when we have beautiful people, beautiful story of community work, I have never seen something like that. Very rare. Where you have community contributing, rebuilding. I know the masjid in they call it the Fiji masjid in San Bruno. That was one masjid that was done like that too. But very few masjids are done like that. So when we have something like that, we have to. I call upon you to open your heart tonight. You know, they didn't tell me how much need they want to raise. They didn't tell me, so I don't know. But we will see what we can do. When we raise money, there are two things that we go ahead. There is the good news and the bad news. Right? The good news is we have the money. We have the money. That's the good news. The bad news is the money is still in your pocket. We got to get it out of there. That's the bad news, right? So that's what we have to do. Right? Now we do have. When I look at that sheet, and I wish you had left that expending and income, what really broke my heart, and I know Dr. Arshad knows that very well because that was the situation of Ibrahim Khalilullah for many years. Pain my heart, this is the mortgage. Pain my heart. That pains my heart. That a house of Allah has to pay mortgage. Allah. And Dr. Arshad knows I'm very, very strict about that. I live my life without riba. Without. I don't do it. Whether in my business, whether in my home, anywhere else. And now you have a masjid, a house of Allah, on riba. We need to get that. We were very lucky, we got it. I take out of riba. Inshallah, say inshallah my brothers and sisters. Inshallah we will get the Nur Islam off the riba. It's your main expenses is $5,000. Look at everything else. That $5,000 is eating you up. Alright? So, inshallah, they didn't tell me I'll start with the $10,000. Do we have anybody that will give us $10,000 tonight? Do we have anybody, any family with a business, any organization that has the heart, the big heart? Because we have to give those money back to those people. Roughly, if I still remember, it was around 700,000, almost 700,000 still in loan. I say if we could give 100,000 tonight, that would be great. Don't you think so? If we could give them 100,000 tonight to give back to those 21 brothers and sisters who gave their money. So do I have the $10,000, please? It's not easy to give money. Do I have? The first one, the first one, always. The first one that gives, the first one that opens, and you get the ajr of all those who are coming behind you. Allah. You get the ajr of those who are coming behind you.
So first $10,000, inshallah. Do I have somebody? Send me a note. If you don't want to stand up, send me a note. First 10. Takbir! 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 Let it resound. We got our first $10,000. We got a Muslim. We got a Muslim. Many of us don't realize that the first blood, the first life to go was a Muslim for this deen. We tend to forget. And today we close our masjid to women. Today we close our masjid to women, we put them in the farthest corner, we close all access to them. They find it so difficult to get in what kind of door they have to get, dark, all the way behind the building. It's terrible. But we forget that the first life, the first blood was of a woman. And tonight we have $10,000 from a sister. I will look at my brothers. I will look at my brothers who can take this challenge. Come on. Who can take this challenge, my brothers? Who can match our sister here? $10,000. Can they pay it in installment, or do they have to pay it at once? Doctor, where is it? Is that okay? They can pay by installment, or do they have to pay right away? It can be installment. It can be installment. So you can, there you, it can be installment. So do I have a $10,000 from any of the brothers who are sitting here? If you don't have it yourself, you can collect it. But it doesn't mean you have to do it. All it means is, I know 10 people, I will get 1,000 from each. That's what it means. Right? So do I have a volunteer for $10,000? One brother who will say, I will do it, to match the sister. $10,000. Raise your hand and say Bismillah, that's all it takes. $10,000? All right? Any brother dare to take that challenge? The sister has come and put $10,000, mashallah. May Allah bless her, may Allah bless her family. We need somebody to take that. If not, I will pass it back again to the ladies. Anybody else? $10,000. Another one to match this, $10,000. If you were one of those people who gave the 21,000, right now you will be very, very anxious to see, looking at the budget of this masjid, and you say, how are they going to give me back my money? Right? But those people have a big heart when they gave money. And we have done that. We all have done that at one time or the other. We have done that. But Allah will. The question is whether you want to be part of it. So number 2 for $10,000. Number 2 for $10,000. Anybody? $10,000? Before I go down, I don't want to go down. It's too early to go down. Number 2, $10,000. Anybody? Going once? Who can say I will go and get it from 5 people, from 10 people, from 20 people? But I'll take the responsibility of doing it. I need somebody to do that. I need somebody to do that. Man, woman, young, old, doesn't matter. You have hands. You know, a lot of people. You're a big community. I'm the only one from my country here. No, I have 2, another one, 2. We're only 2 people from my country here. Believe it or not? 2 only. Right? We're only 2 from my country. Right? Not of Afghans. My goodness. Not of Afghans. You have lots and lots of Afghans. So all you need to know is 10. And say, I'm going to knock on their door and I'm going to ask them, can you give me $1,000? And 10 people do that, we have another second $10,000. All it takes is somebody to have this commitment. Do I have one? Do I have a young man or a young sister? Or a brother or a sister who will do that before I move further down? $10,000. Think about it. Think about it. $10,000. We need to sacrifice. Without sacrifice, it doesn't happen. Right? So you have to sacrifice something. That trip you are going to take, that new rugs you are going to put in the house, whatever that is.
You make that intention. Make that intention. All right? Number two, $10,000. Nobody? Going once, going twice? All right? Let's go down. $5,000. Do I have somebody for $5,000? If I will, $5,000, you need to remember, it's December, it's almost December, it's November, I'm sorry, it's November. For many businesses, this is the end of the year. You have to write off. So write it off, rather than paying tax. See what I'm saying? This is December, right? So you have one more, November, so you have one more month. And then December 31st, this year is closed, right? So you can easily write off $10,000 or $5,000 rather than paying 30% tax on it. All right? Do I have a $5,000? Do I have a $5,000? We're not going to go to good. Numbers has never been, Islam has never been set on numbers. Quantity is not, it's quality. Right? So it's not a big crowd. I remember we were doing a fundraiser for West Africa, right? And we were not even in a hall, we were in a room. Not even in a hall, we're in somebody's home, in a room. We were around maybe 20 people. And they were not rich. They were not that rich. We got out of there with over $100,000. With less than 20 people. Okay? So what I'm trying to say, don't be discouraged by seeing you don't see the numbers. Numbers doesn't matter. So $5,000, please. Do I have one hand for $5,000? No, don't, that's scratch, that's not a hand. $5,000. Do I have somebody that can give $5,000? You can take 5 months, $1,000. You can take 10 months, $500. But you're going to do it. And like I said, you can go and collect it. You don't have it yourself, but you can go and collect it. Because those people are depending on us. They are depending on all of us. All right? Do I have a $5,000? It's hard. Allahumma salli ala Muhammad. Yes, I hear that. So $5,000? Huh? Nobody can make a move for $5,000? All right. Going once, going twice. There we go. So I go down to $2,000. I'm not going to make it. $2,000. Unless somebody write me, still a check for $10,000, you can still send it over. You can still send the $5,000. But now I'm at $2,000. Huh? Do I have a hand for $2,000? If you don't raise your hand, can you bring it forward to me? Write it down and bring it. $2,000. $2,000. This is why I'm giving you the idea of going out and getting it, because we always preach to the choir. Why we preach to the choir? Because the choir is always here. And we preach to the choir and we make the choir feel bad, we make the choir feel guilty. Those who are out, they will go and buy you a purse for $500. You know what I'm saying? They will go and buy a suit for, I don't know, $600, $700. And that's why I'm saying we need people in the choir that go outside the choir. We have people inside the field that says, yes, I will get, I know this guy who buy those shirts and buy those makeups and dresses and this and that. I know this guy who throw parties here and there all the time. This is the guy I'm going to go and get him. All right? Because it's very hard, the same people keep contributing. It's very hard. And I don't want to make you feel guilty. I don't want that. But let's go and get those who are. Let's get those who are not contributing. And there are so plenty, there are so many out of them. All right? So do I have? If you can't have the money, you pledge that you will get those people. So do I have a $2,000? $2,000. At this point, I've dropped from the 100. We're not going to get 100,000 tonight. But if you can get some 25,000, we can give them.
Okay, so we have $2,000. Do I have a $2,000? No. All right. What about $1,000? How many can do $1,000? MashaAllah. Takbir. Again, a sister. Again, a Muslimah. May Allah bless you. May Allah bless your family. Number one. Number two, $1,000. MashaAllah. MashaAllah. Takbir. Number three, $1,000. Number three, MashaAllah. Number four, $1,000. Number four, MashaAllah. Allahu Akbar. May Allah bless those families and those people who are giving. May Allah bless you, bless your family. If any musibah is coming on your way, may Allah divert it and take it away. Number four. Number five, $1,000. Number five, $1,000. That's very doable because that's 10 payments of $100. That's 10 payments. You say Bismillah, you won't fail it. 10 payments of $100. Or 10 people that you know who owe them $100. Number five, do I have a hand for number five? Do I have a volunteer for number five? I would go ahead and collect that 1,000, but you raise your hand today. Do I have a number five? $5,000. Number five, do I have a number five for $1,000, please? Number five, $1,000. Anybody wants to go for that, volunteer for that? $1,000. That, you know, that is very hard when you are, when I feel for the bold. And it's very hard. You take a step, you take like that, and then you do not, you're stuck with it and you don't. It's very tough for the board. Very tough. You've been sitting on board. I sit on boards, I sit on board of masjids, I sit on board of schools. It's very tough, very, very tough, because you are liable. You put your name on those papers. So every paper that you sign, your name is on there. And if the community doesn't support you, wow. You can end up very badly. May Allah save those who take this courage, this bold position of being bold members and try things. Otherwise, nothing is done. None of those masjids. I remember the MCA. Anybody knows the MCA? You know what the MCA did? The MCA was built, was being bought, and my friend, may Allah bless his soul, he passed away. He put his house as a collateral. He put his house. And that was a big sum at that time, right? To buy the MC, I think it was around, I forgot how much it was, 2 or 3 million at that time. He put his house, his own house. May Allah bless him. And look where he is today, he's in his grave, but look at this masjid where it is. That's what I want you to have a vision. He's in his grave, but look at where MCA is today. Okay? Because the Prophet ﷺ said it very clearly, when somebody dies, everything stops. Stop, except 3 things. A source of knowledge, a righteous child, and a sadaqah jariyah. Not too many people have knowledge and can write books and things like that. No. Not too many people also have children that they will be righteous in this time that we are living. You can't guarantee you will have a righteous. We pray that Allah give us a righteous child. Pray, but we can't guarantee it. So the only thing we have is our sadaqah jariyah. That you have worked your life, you have worked, like I said, most of us are in our 60s, baby boomers. The baby boomers are in their 65, 66, 64, they have worked all their life. And all your money went supporting your family, doing family, running your family. And you didn't do anything for you. You didn't, because you never had time to do anything for you. That's your time. That's where your sadaqah jariyah. That's why you put 1,000, 5,000, 10,000, whatever it is. You say, this is for me. That when I die, my children will not get in there. They will not fight about that. That's when I go and meet Allah and say, Allah, you gave me work. I worked for 30 years, 40 years. That's not what I have done for you. So, inshallah, $1,000.
$1,000, anybody? Again, we have number 6. Number 7, $1,000. May Allah bless you and your family. Your mom's dead, your dad is dead. This is the time for you to put some money on their behalf. In their grave, they will receive it with pleasure. All right? Number 7, $1,000. Number 7, $500. Are we at $500? MashaAllah. 1, 2. Number 3. Number 3, $500. Number 3. MashaAllah. Number 3. Number 4. Number 4. Number 4. MashaAllah. In the back there, number 4. Number 5. Number 5. $500. Number 5. MashaAllah. Number 5. Number 6. Number 6. $500. Number 6. $500. Number 6. $500. Number 6. MashaAllah. MashaAllah. There is English Shabbat talking. Number 6. Number 7. Number 7. Number 7. $500. Number 7. $500. Number 7. Can we make it to 10? I want to make it to 10. Number 7. $500. Come on. Number 7. $500. Huh? 7. Anybody? Number 7. $500. Huh? Anybody? Number 7. You see, this is our mission here. Many of us, when we came to America, we thought we came to eat American pie. But that's not what Allah had in His plan. Allah in His plan brought us here from India, from Pakistan, from Afghanistan. Like I said, 2 from my country. And we both are involved in the Islamic movement. Right? But that's why He brought us. We came here to get better education, we came here to get this, to get that, but now, Allah's plan was to bring people here that will take care of this deen, because the Muslim world has failed. I don't care whether Arabs, whether Indian, whether Pakistani, whether Afghans, we have failed. Arabs have failed. We are going to put Islam here, from Germany, from England. In the Sunan of Abu Dawud, there is a hadith that says the sun of Islam will rise in the west. In the west. That's what Allah put us here. So $500, $200, I'll end here, $100, whatever you can. Whatever you can. May Allah bless you. Jazakumullah khair. Thank you very much. Like I said, I didn't mean to hit you hard. I don't want you to feel bad. No, you should feel very, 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 very good about yourself that you came here. Alright? And it is Allah at the end of the day that give us. If we make 20,000, that's what Allah wants us to make. If we make 15,000, that's what Allah wants us to do. So don't feel bad about it. You responded, there was a call, you came, you responded. May Allah bless you. May Allah bless your family, bless your children, and may Allah bless this project, and that they, inshallah, will find ways to pay those beautiful brothers and sisters who gave their money, and now we have a responsibility to give them back. Jazakumullah khair. Thank you for having me. Assalamu alaikum. Mr. Rajabali, may Allah bless you for helping our mosque. Thank you so very much for your very informative speeches, for your hard work. One thing I'd like to make clear in English and Farsi, that the money that we owe is interest-free, although I put the word mortgage, but there is no interest or ribha or suit. Yeah, so it's all ribha free or suit free. Actually, I want to روشنی کردم که قضایی که ما داریم این قضای حسن است، در این کدام به اصطلاح سود موجود نیست و برادرانی که بر ما لطف کردن و اباسان و عقیده خود
با خاطر کمک به کمیونیتی خانه خداوند کمک کردن، اینا به اصطلاح فارسی یک ششکولی ربع چیز نمیگیرن، فقط پیسه خودشان است و پیسهشون هم بیچاره بند مانده. ما برایشان فکر میکردیم با ظرف 1 سال بتونیم پیسه اینا رو تادیه کنیم، اما 1 سال 3 سال شد. از لطف محبت شما تشکر. چیز دیگه که میخواستم به شما بگویم که این یک نان پرافیت نان گورنمنتال ارگانایزیشن است و یک مؤسسه‌ای که به نام 501c میگن، یعنی کسانی که به این مسجد کمک میکنن از نظر مالی، هر قدر پیسه که باشه، این 100% یعنی 100% tax deductible است. که شما میتونید به وجه که به دولت سود میدین، به دولت بخشید تکس میدین، به وجه از اون میتونید به مسجد خود به خانه خداوند کمک بکنید و اون پیسه رو یه دیگه به دولت بدین، اون رو به مسجد جامعه نور میتونید یا به هر مسجد دیگه میتونید کمک بکنید. این تکس دکتبل است. دیگه اینو میخواستم به اطلاع شما برسونم. یک پروگرام دیگه هم ما داریم که ما خدمت شما اینا تشریح میتونم. این مسجدی که شما شما یعنی تصویر مسجد ماست و این جای نماز مختلف دارم و در این اتاق تقریبا 400 و چند جای نماز است که این جای نمازهای زیرا کسانی که خواسته باشن برای خود یا برای کسی توفه یک جای نماز بخرن میتونن این را به صورت کلمه خرید، یک کلمه غلط است، ما صحبه کردم او را به طور سپانسر شوند، یک جای نماز سپانسر شوند، میتونن در مقابل مبلغ $500 یک جای برای یک برادر خود، برای یک خواهر خود، پدر خود، مادر خود او رو میتونن که این را به اصطلاح اسپانسر شوند و هر کسی که دوجه نماز میخوانه او ثوابش به اون میت میرسه یا به اون شخص میرسه. اگر شما اراده دارین که با کسی توفه بدین، توفه بهتر از این نخواد و ما یک تعداد از اینا را در چند ماه پیش به اصطلاح اسپانسر شدن بردم، یک تعداد دیگه‌اش باقی مانده. کسانی که خواسته باشند به اسپانسرشپ شامل شوند. یک توفیه است که یک توفیه ابدی است که هیچ وقت این توفیه خونه نمیشه و این توفیه است که ثوابش همیشه خواهد بود. دکتر سیوان سیزم ما در قسمت بعدی پروگرام شروع بکنیم و پیش از اینکه ما به اصطلاح محاورده‌ای که ترتیب کردیم تقدیم شما بکنیم، تقدیم کسانی که اینجا دست شناس بکنیم، یک دو اعلان داریم. اول کنفرانس بزرگ به مناسبت میلاد با سعادت و قربانیت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در مسجد ابراهیم خلیل الله یا مسجد اسلامی ابراهیم خلیل الله به تاریخ 2 ماه دسامبر 2080 دایر میشه و این به اطلاع شما رسانده شد. لطفاً تاریخش رو باید داشته باشین. دسامبر 2 دسامبر که روز شنبه میشه، روز یک شنبه 2 دسامبر 2018 و کسانی که اینجا لیست اسپیکرهاشون موجود است، دکتر سیدی سن، دکتر شعیب مجددی سن، دکتر علی عطایی، دکتر عبدالستار سیرت، دکتر ارشد ارشاد، قاری صفی الله و استاد رضا عطایی. اینا سخنرانی میکنن. لطفا تاریخ باید داشته باشه. موضوع دیگری که میخوایم خدمت شما عرض کنم این راجع به این سالون است که این را با قسم توفه ما در اختیار ما گذاشته و این سالون قسمی که میبینید یک جای بسیار مناسب است و چندین سالون داره، میتونه که در یک وقت چندین محفل دیگه دایر شود و این در خدمت شماست. باید داشته باشید که کدام مراسم خوشی یا ختم قرآن مجید یا هر پروگرام داشته باشید، اینا در خدمت شما هستند. جیمستون بانکوت ها، آقای نعمت الله سحر کسی است که به اصطلاح منیجر گرداننده‌اش است، دیگه اینمی را هم به اطلاع شما رساندم. در این قسمت ما از بزرگوارایی که امروز با سخنرانی‌هایشان از آن ما را روشن ساختند، از راه‌های بسیار دور آمدند و اینا راستی و ثابت ساختند اینا در خدمت مردم خود هستند، در خدمت وطندار خود هستند، در خدمت دین مقدس اسلام هستند. از جاهای دور اینا با ترافیک جنگ کردن به اصطلاح و خودی به رساندن ولی 1 ساعت 1.5 ساعت دیگه پس میدن. ما به اصطلاح همون برگ سبز و توفیق درویش یک تیرنامه داریم که از اینا خواهش میکنیم که
نامشان رو میخوانیم و لطفا خواهش میکنیم که اعضای بورد این تقدیمنامه ها خدمتشان تقدیم کنیم. ما یکی از این تقدیمنامه ها را میخوانم. این برای دکتر فخرالنساء فیضانی است و نوشته شده که in recognition of your outstanding speech in support of Noor Islamic and Cultural Community Center from the Board of Directors November 18, 2018. Dr. Fakhrunnisa. از استاد پروفسور محقق و دانشمند بزرگ ما حمدالله سیدی خواهش میکنیم که تشریف بیارید. از محترم دکتر صاحب ارشاد که یکی از گفته میتونیم که از بنیانگذاران مسجد جامع نور هستند. یعنی ما این را برای شما رسانه و بدون تملق میگم که بدون دکتر صاحب ارشاد و بدون پشتیبانی از اینا این کار ما امکان نداشت. ما $25,000 داشتیم و یک جای با $1,250,000 خریدیم. وقتی که پیشان رفتیم گفتیم انشاءالله میشه. گفتم دکتر صاحب شو ما $25,000 داریم. گفتم انشاءالله میشه. یک نقصه نوشته کرد ما و ما اون نقصه رو پیاده کردیم. با 3 نفر بودیم. ما تعمیال همون نقصه رو تعقیب میکنیم و خداوند دکتر صاحب شما رو سرفراز و سربلند از دو جهان داشته باشید. شما بسیار کمک کردیم. خداوند شما رو کنید. از محترم دکتر صاحب رجب علی ما میفهم که فارسی من رو میفهمن. دکتر صاحب رجب علی لطف کردن محبت کردن از رای دور تشریف آوردن. این اوارد دیگه ما برای محترم قاری صاحب صفی الله صمدی است و هم قرار بود امشب صحبت بکنن اما به خاطر کسالاتی که دارن به خاطر مریضی که دارن تشریف آوردن هستن. اونا هم یکی از عاملان بسیار بزرگ مسجد جامع نور هستند. این اولین پروگرام مسجد جامع نور است که قاری صاحب تشریف آوردن هستند. همیشه پشت ما ایستاده بودن، همیشه لطفشان شامل آنها بوده. خداوند اینا را صحت کامل و عاجل نصیب شد. وزرات گرامی السلام علیکم و رحمت الله. سلام جناب قاری صاحب و همه بزرگان و جناب دکتر سردانی و جناب شما تقدیم کردن. بسیار تاسف کردم که اگر ما بیایم به همه دوستا یک و یک ما سلام علیکم دکتر به من اجازه ندادن و عذر مرا به همه بزرگان و جناب دکتر صاحب برسانید و از لطف شما و از قدردانیتان یک جهان سپاس. بسیار مهربانی از کسی دیگه که خواهش می‌کنیم تشریف بیارن آقای نعمت الله سحر هستند. اینا مالک همین بیلدینگ هستند و اینا همین بیلدینگ در خدمت ما گذاشتن، در خدمت همین مسجد و در خدمت کمیونیتی و در خدمت دین مقدس اسلام گذاشتن. خداوند شما را با بزنستان سرفراز داشته باشه. آقای سحر ما منومت خود از شما شکر میکنیم و شما خدا اجر بده و ما بسیار ممنون هستیم از این فکر کردیم و میره به اختیار ما گذاشتیم. بسیار ممنون. بسیار تشکر از مهربانی شما. As I'm I wanted to say something that from the beginning, when you look at what happened from background of a humble beginning,
it's really, when you look at it, in any story, it's a success story, and it has to be the hand of Allah subhanahu wa ta'ala to get it where it's at. So that's all of it. ادامه دیگه ما برای آقای خلیل راغب است. خلیل جان راغب تشریف آورده بودن، پس رفتن کار داشتن. اینا همیشه پشتیبان مسجد ما بودن. باور بکنید در دفعه آخری که به خاطر این پروگرام ما اعلان کمرشل مسجد درست کرده بودیم، آقای بیان درست کرده و پخش از این با عامل خود که آقای نامش میاد یادم رفت مسکینیار باشد. اینا با وجودی که با آقای مسکینیار کار میدارن، اما با خاطر ما امروز چنه میزن و این تانستن که قیمت از این تقریبا 50% اما اینا را پایان برن که ما بتونیم اینا نشد و اینا در هر باری که ما در تلویزیون آریانا ما پروگرام داشتیم خدمات بسیار بزرگ انجام دادن و باز خدماتشون همیشه را برای آقای بیان اگر لطف کنید خدیجه بیان اگر لطف کنید برشان برسن و کسی دیگری که برشان اوارد تهیه کردیم خود آقای ترین بیان است که اینا هم همیشه در خدمت مسجد ما بودن که مشکل بسیار مخبور دور کردن چی در داخل افغانستان بودن و چی در خارج افغانستان هر دفعه اسمشون صدا کردیم نه نگفتیم خداوند شما رو سرفراز و موفق باشه اول دیگه ما با یک جوان بسیار پر انرژی زحمتکش و با استعداد است. این جوان نامش امید ارشاد است و این ما به نام دکتر امید ارشاد کردیم و این که ما خدا انجینیر بسیار محبت انجینیر بسیار پرکار یک افکار تکنیکی بسیار بزرگ است که اینجا باشه دکتر سه باشه قرار دادن دکتر سه او از کسی دیگه است اما میخواستم بگم که یک افکار تکنیکی بسیار وارد است دیدن از این پروگرام های انگلیسی ما از طریق تلویزیون ایمان به اصطلاح ناممکن است و این به صبح وقت بیچاره بیدار میشه و 2 ساعت 3 ساعت امروز ما زحمت میکشه و کامپیوتر ما همیشه مشکل میداشته باشه مشکلش رفع میکنه و این جوانی در خدمت اسلام است و این جوانی در فکر اسلام است و در این جوانی در بخش اسلام و در پخش اسلام است خداوند خودت موفق و سرفراز باشه اوارد آخر ما برای استاد ابوبکر مجددی است که اینا تشریف ندارن به ترکیه هستن فعلا اما قسمی که شنیدین در افغانستان با اون مشکلاتی که موجود بود اونا اسپیچ خدا به اصطلاح ویدیوتیپ کردن و اسپیچ خدا برای ما روان کردن و تونستیم پورا نشر میکنیم دیگر ایشان یک عالم ممنون هستیم خداوند اینا را حج دو عالم نصیب بکنه از آقای سحر خواهش میکنیم که اگر تشریف بیارن و اوارد از اینا را تسلیم شوند و برشان برسانند تشکر آقای سحر پروگرام اوارد ما به همین پایان رسید فعال از بودی صاحب عزیزا باید بگیر عزیزا where are you؟ ببخشید یک چیزی که یاد ما نره با از سخاوتمندیش امی مسافره بسیار تشکر میکنیم همیشه به این مسجد دونیشن کلان داده و خدای را خیر بده ما بسیار ممنون هستیم از ایشان
عزیز، من با فرارسیدن مولود شریف جهت بزرگ داشت از مقام والا و شامخ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نور اسلام و سرور کائنات ملازم دیدم که این سروده بسیار زیبایی را که با وصف آن حضرت سروده شده توسط شاعر معاصر و فقید محترم آقای کریم نصرتی انتخاب کردیم و براتون تکرمه میکنم و بعد از او از مدیر صاحب میخوایم انشاءالله معرفیشان میکنم و نادعایی را برای ختم مجلس میکنم. شفیع مستمندان، الهی دور کن از خاطر ما رنگ حسیان را، شفیع مستمندان ساز سردار رسولان را، چه سرداری که لولاک است مخصوص جناب او، بروی دوستان بکشود راه صدق و ایمان را، خداوند صفاتی بس بلند و عالی و بالا، بنامش مور بنمودند حسن خلق و احسان را، و میلادش شکست آمد و قصر شامخ کسری، اما بت‌های کعبه کس بنمودند خذلان را، عرب از فخر نامش پیشگام افتاد در هستی، عجب را یمن پیغامش سبب شد نقص عصیان را، چه پیغمبر که نامش پیشگام افتاد در هستی، عجب را یمن پیغامش سبب شد نقص عصیان را، چه پیغمبر که مثل او نزادی مادر گیتی، که ثبت نام او آویزه شد موسای عمران را، و ارجا حسن گیرایش چو آینه تبلور کرد، جمالش روشنی بخشید خورشید فروزان را، بساط خانه انجم شب مهراج رونق یافت، چو تا در آستان عهد پذیرفتند مهمان را، چه میمانی که جز او هیچ پیغمبر به آن معنی، نیاورد بر کف اعجاز لطف قرب یزدان را، چه میمانی که پیغام نجات آورد سوی خلق، چو محکم ساخت پیغامش بنای قصر ایمان را، اساس مردمی را در جهان گر است او بنهاد، بنای راستی از شیوه او یافت بنیان را، و جان پرورد عشقش هر که پیرو گشت مر او را، نوید آورد پیغامش هواخواهان قرآن را، بدین خوبی و والایی بدان احساس و آگاهی، شنیدی نیمگ فریاد و شور قوم افغان را، اما با چشم اشک‌آلود رو سوی تو آوردیم، ری افلاک بنما آه سرد دردمندان را، تو ای فخر رسولان، تو ای فخر رسولان، از برای لطف و احسانت و منظور شفای ما میسر ساز درمان را، نفاق و کینه آورده است ملکم را به ویرانی، دگرگون ساز این درد نفاق خانه ویران را، تو رایی راست بنما، تو رایی راست بنما از خود بیگانه پرور را، برون ساز از دل سنگش هوای نفس شیطان را، شفاعت را دریغ از آن سیاه قلبان جاهل کن، که از خون شهیدان لاله‌گون کردند دامان را، و کامش ریز آب خوشگوار چشمه رضوان، شهید بیگناه کشته شهر شهیدان را، نصیبش ساز از پهلوی احسانت به روز حشر، جوار بارگاه آن خداوند جهانبان را. نیازی نصرتی.
نیاز نصرتی از حضرت روز جزا این است شفاعت بخش او را تا از او بخشد خسران. من مرکم کم شما خراب کردیم یا خوب و آل از محترم مدیر صاحب موسی عظیمی معاون بورد اجرایی مسجد جامع نور که یک شخص متدین و خادم دین بوده و زحماتشان در طول سالهای متمادی قابل قدر است. خواهشمندم که با دعایی خود پروگرام امشب ما را خاتمه بخشند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ما از همه اولتر انشاءالله دعای ختم میکنم. با اول خو از جناب آقای نعمت الله سحر جهان سپاس که ما شما چقدر اوتلها و چقدر جای زیبایی داریم، ولی این برادر ما که به خاطر دین، به خاطر اسلام دلش تپش داره و پیشتر هم همونجا گفت که هر موضوع اسلامی اگر باشه من اینجا حاضر هستم، از خودش، نفرش، کارگراش و یاش همه را به خدمت ما شما بودتا جهان سپاس. و دوم از بزرگوارا و از آل قدران ما که در اینجا تشریف آوردن با گفته جناب دکتر صاحب صدیق پوپل راههای بسیار دشوار را طی کردند، ترافیک، دود و این دودسوزی و این دیگر گپا همه را یک طرف گذاشتن آمدن در اینجا. خداوند هر کدام از اونا را اجر دنیا و آخرت نصیب کنه و همچنان قسم که هر کسی که دلش به خاطر خدا مسجد تپ و تلاش میکنه و در اعمار مسجد کوشش میکنه، قسم که جناب دکتر صاحب سیدی و دکتر صاحب ارشد ارشاد و خواهر ما مهربانی کردن دیوان صاحب، هر کدام از اونا به نوبه خود ما شما را همه را خداوند توفیق عطا کنه که در قسمت عمران آبادی مسجد سعی و تب و تلاش کنیم. همچنان دکتر صاحب ارشد ارشاد و قاری صاحب صفی‌الله را در اخیر برش دعا میکنم که اینا یگانه کسانی بودند که این مسجد جامع نور را از نگاه تلویزیون خود، از نگاه مساجد خود، از نگاه فندیزنگ ها همه دوش به دوش کده ما استاد شدن و تا این مسجد به این سرحد رسید. برادرها بسیار یک جایی بود که طاعت و عبادت و گپا و یک نبود، بسیار خرابه بود، ولی با اثر تب و تلاش اعضای کمیته مسجد دکتر صاحب صدیق پوپل، جناب دکتر صاحب عبدیانی، آجی صاحب ارغندیوال بزرگوار مسجد و اسماعیل کرزی، دگروال صاحب مادازم جان حیدری، ضیاءالله جان ارغندیوال، فریدون جان ارغندیوال و نثار جان عبدیانی، خدا همه اینا را اجر نصیب کنه. ضیاءالله جان ارغندیوال را همیشه من می‌دیدم که در زیر چت همینطور او ورق در سر جانش سرکدم می‌آمد. همچنان صالح محمد جان و نور جان جبار خانمش که همیشه در خدمت اولاد از این وطن، اولاد اسلام می باشه. از همه تان یک جان ممنون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. چون خلاص میخوام وقت زیبای شما رو نمیگیرم. روز یک شنبه است. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحیم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام من ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إن شاء الله الرحمن خدمانه را خواندم و با کسانی که در اینجا تشریف آوردن علل خصوص از خانم دکتر صاحب صدیق پوپل که در اون زینایی که شما دیدین در بالا منزل دوم و بیبی نسرین جای داره که یاد کنم از این دو معلم گرانقدر پایش عملیات شده با اون زینا بالا میشد اولاد ما شما را دست میداد. ما دعا میکنم خداوند اینا را همراه دکتر صاحب اما قسمه که خاص از ایناست خداوند پاک زندگی خوش آرام برشان بده